Hello, everyone we dɔn jɔyn mi. Thank you for joining. Welcome to the program, Queen Awa, Yaya Kagbo. A want fɔ wɛlkɔm una ɔl. Ɛn to di wan dɛn we de jɔyn na YouTube, we wi nɔ de si di kɔmɛnt yet, bɔt a want fɔ se wɛlkɔm, ɛn wi de gi few minits, so wi go stat wi program tide. Ɛn a want fɔ se, yu no, tide na a very special day. Wi gɛt fɔ gɛt a gɛst we wi de ost na di program. Bɔt wi go share wi discoveries dɛn, ɛn dat we wi kin bring dɛn on board. Dɛn de tray fɔ du sɔntin we, yu no, wi go bi excited fɔ yɛri frɔm dɛn as well. So a want fɔ se welcome, happy Sunday, happy Monday to wi ɔl we de jɔyn rayt naw. Dis na Dr. Isatou Kaki Jalloh. Lɛ wi nɔ fɔgɛt fɔ like and share di program so wi go gɛt mɔ viewers dɛn we go wach di program live. Ɛn a no se most of the time wi kin gɛt pipul dɛn we de go wach di program afterwards. But at the same time, wi want fɔ gi dɛn di opportunity fɔ wach di program live. So welcome to a brand new week of weekly summary updates and discoveries with me, Dr. Isatou Kaki Jalloh. And we're going to start these discoveries in about, you know, I'll say 3 to 5 minutes, just so that we can get people on board. Ɛn Queen Awa bin de se, yu no, good morning. I de kɔmɔt frɔm di Aussie land. I se, good morning for, you know, brothers, you know, from my side, brothers and sisters at home and abroad, you know, around the globe, a special one to you, the game changer. And I'm sure we all know who the game changer is here. Doctor is a game changer, you know, when it comes to Peter Pan films, you know, ɛn tin dɛn we wi de du na Sierra Leone when it comes to discoveries. And I continue to share the program, and I hope se wi kin du di sem. Thank you for sharing, everybody, so far. Yes, good afternoon, Ibrahim. We're going to bring you on board in no time. We're going to try to share the program live so that we get more people. Okay. I think I have shared. Okay, viewers, una we jɔs jɔyn di program tide, yu no, na di 11th day of September 2022, which really it's a sad memory for those of us living in the United States. Wi no se dis was da tɛm we wi bin gɛt 9/11, yu no, na di Americas we di Twin Towers dɛn bin drɔp dɔŋ, yu no, many lives were lost. And to tell you the truth, to this day, pipul dɛn de day bikɔs ɔf kansa we dɛn divɛlɔp, yu no, during that time. As a de bigin di program, a want fɔ introduce, yu no, wan ɔf wi yon brɔda na Sierra Leone, we na Ambassador Ibrahim Taimu Kamara, we na Western Area Coordinator fɔ di, yu no, Orphan Empowerment, yu no, Society na Sierra Leone. Ɛn wi go bring am on board, yu no, during the program, yu no, we i go kam ɛn tɔk to wi bɔt di campaign we dɛn de du rayt naw, we i kam to orphans dɛn na wi kɔntri, Sierra Leone. So yu we de jɔyn wi rayt naw, a want fɔ se welcome to you, welcome Memunatu Kamara, welcome Yaya Kagbo, Queen Awa. A want fɔ wɛlkɔm Ambassador Ibrahim, as well as, yu no, Mr. Usman Kamara, welcome Ali Conte. Want to wɛlkɔm una ɔl we dɔn jɔyn wi rayt naw. Ɛn wi want fɔ se happy Sunday. A hope se di Sunday nɔ de strɛs wi wi tumɔs, yu no, ɛn ɔlso wi want fɔ stat di program, bɔt lɛ wi nɔ fɔgɛt fɔ layk while we here, like, share di program so mɛni pipul dɛn go wach dis program layv. Wi want fɔ lɛ di program, yu no, be broadcasted to the point that wetin wi dɔn de diskɔva naw, so wetin wi dɔn de share, diskɔvri dɛn, wi kin ebul fɔ ɔlso gɛt individyual dɛn we go wach ɛn lisin to di program tide, bikɔs wi gɛt a spɛshal gɛst, yu no, we dɛn de du vɛri gud jɔb na wi kɔntri, Sierra Leone. Wi dɔn share a diskɔvri yɛstade we dɛn bin kam na di studio na 56 Campbell Street fɔ share wit wi wetin dɛn de go tru ɛn wetin na sɔm ɔf di ɛp dɛn we dɛn de rɛnda to pipul dɛn na wi kɔntri, Sierra Leone. With that being said, a want fɔ se today is the 11th day of September 2022. Viewers, you know, home and abroad, you know, watching this program live right now, I encourage you to please share the program as we're going to have a special guest joining us today, you know, to talk about the Orphan Empowerment Society in Sierra Leone. They've been doing so many good things, and I believe that you want to be part of it to see how you can support them. And, you know, when it comes to humanity, that's my heart, that's my passion, and I believe you want to be part of it. What they are doing, they're making change, you know, in our society, and their children, many different children that are suffering out there because they don't have parents or they don't have, you know, individuals to take care of them. With that being said, many of them living in an orphanage, or some of them are living in a foster home. We want to welcome, you know, Ambassador Ibrahim Taimu Kamara after our introductory and also the interview we did in the studio yesterday, I mean, on Thursday. So that video was published yesterday, and it's actually playing right now on our YouTube channel. And I'm sure he's going to explain to us in how we can reach out and also render our support as Sierra Leoneans, non-Sierra Leoneans. We're calling on everyone to see how they can really come on board and help with this campaign. And the campaign, to tell you the truth, has to deal with education, back to school, you know, giveaways, you know, that's what they are campaigning about. That's just a bit of what they are going to be doing. But I believe he would come on board when I bring him on to tell us a little bit more about what they're doing and how we can go out there to support them. So welcome, Sky, welcome, Ali Conte, and everyone else we de wach ɛn de share dis program rayt naw. Wi want fɔ se thank you. So lɛ wi tek di diskɔvri to the intro and start with the program going forward. Mi na Dr. Isatou Kakay Jalloh, family nurse practitioner, de wit di program tide layv, we na di weekly summary updates and discoveries. Hello viewers, good morning and welcome to Salone Morning Discoveries. Mi na Asanatu Label Sila. Okay, thank you again. Di ejɛnsi we na National Water Resources Management Agency, lɛk yu se, very, very new. I stat in 2019, bɔt di lɔ we bring am kam into existence na 2017 dɛn divɛlɔp am by Parliament. Ɛn wi stat operations in 2019. To date, na jɔs afta 3 ia wi dɔn ɔpret fɔ. Ɛn di tin dɛn we wi de du ɛgzaktli na dat, di rɔ wata risɔsis, na in wi de manej, as yu yɛri di nem insɛf we dɛn kɔl National Water Resources Management Agency, all over the country. That we manage water resources effectively. That was the reason why wi se lɛ wi kɔntakt di midia, bikɔs di midia, yu gɛt di redio steshɔn, yu gɛt di print midia, we dɛn put am in magazines, in newspapers, we de rich pipul ɛvride ɛn ɛvri ɔda tɛm. Sɔpoz dɛn dɔn di wata, dɛn abstrakt dis amawnt. Bikɔs if yu tek dis, da pɔsin de dɔn tek am, i de afɛkt di wata flo. So wi rispɔnsibiliti fɔ ensure se the natural flow of the water resources be maintained, in as much as wi want mek economic activities be optimized. However, if yu kin mɛmba bak in a few years down the line, there were times we Guma Valley de tɛl yu se di dam i dray. I de dray bikɔs usay wata de kɔmɔt fɔ kam insay di dam, i nɔ de gɛt, i nɔ de kɔmɔt de at ɔl. So ɔntil wi mek shɔ se wi restore di catchment areas usay wata de kɔmɔt. If yu rɛjista wit wi, oke, yu kin gi wi infɔmeshɔn bɔt sɔm ɔda borehole driller, bikɔs dɛn kin kɔmpit fɔ di sem jɔb. Dɛn no se dis pɔsin de ɛgzist, dis pɔsin de ɛgzist, dɛn de gi infɔmeshɔn. Ɛn dat de pat of helping the law fɔ be implemented. Oke? So we wi gɛt dɛn borehole drillers dɛn de. Gud mɔnin, viewers. Mi na Sanatu Label Sila. Wɛlkɔm to Kid FM Salon Morning Discovery. Ɛn mi na Justice E.M. Teacher. Dis na non-governmental organization with the aims and objectives fɔ se aw bɛst wi go ɛp di less privileged, which wi de cater fɔ mɔ na di orphans dɛn we dɛn parents dɛn nɔ de alive igen. Na dɛn mɔ dis organization de seek interest fɔ. Experience in great, both sad, actually some, okay, sad. Being an advocate for less privileged and orphan pikin dɛm, we bind wi togɛda, wi tɔk bɔt child abuse, child trafficking. Ɛn wi dɔn gɛt sem, dis kwɛstyɔn egen, wi gɛt abawt et cases dɛn naw we de na wi rɛkɔd. Ɛn di wan referred by, dɛn refer di pikin frɔm Freetown City Council, we dɛn kɔl wi, dɛn se, "Ambassador Temu, wi gɛt wan pikin we rɔnawe na in os, bɔt wi nɔ no di prɔblɛm. Wi dɔn kɔshɔn am, wi dɔn mek am no dis, wi nɔ ebul gɛt am." I se, "Sins una de into orphan biznɛs, una go kam ova." Dɛn di fɔs criteria, yu fɔ ebul fid da pikin de fɔ gud 1 ia de na di orphanage. Ɛvri mɔnt, di mɔnt nɔ fɔ jomp 2 dez fɔ ebul sɛn in feeding. Dat fɔs de tɛl wi se, yɛs, dis pikin, dɛn dɛn clothing na a paramount wan. Dɛn di hygiene, we ɛvri 3 mɔnt, wi gɛt hygiene program we wi kin mek fɔ dɛm, wɛda check-up, malaria treatment, we wi de tray. You mean across the 500? Hello viewers and welcome to another special Oke, fambul dɛm, a no se wi skrin luk smɔl rayt naw, bɔt wi de tray fɔ bring ɔn wi gɛst. For whatever reason, not sure what went wrong with the zoom of this video. So anyhow, we're going to continue and we'll try to resolve that part of the font of the screen. So dat video ɔ dat discovery we wi bin wach jɔs naw, na discovery we gɛt fɔ dil wit di water resource management na wi kɔntri Sierra Leone. So with that being said, yu no, yu nid fɔ rɛjista wit di agency so dat, yu no, we sɔmbɔdi go dig wɛl fɔ yu, dɛn go dig wɛl we i bi se, yu no, yu gɛt klin drinking wata, yu gɛt wata we i bi se, yu no, lɛk, yu nɔ contaminated, bikɔs as wi ɔlrɛdi no, wi dɔn diskɔs bɔt, yu no, tin dɛm we de afɛkt wi, we i kam to hepatitis, yu no, contaminated water and things like that. Ɛn a go kɔntinyu fɔ tray fɔ wok pan dis wi skrin ya. The setting, the video setting is a little bit poor. I don't know why we're in this resolution. A dɔn tɛl una se a gɛt fɔ ritaya kwik, yu no, with this. Unfortunately, I'm not able to resolve it. The only thing I can do is to actually go back and start all over, but that's gonna change a whole lot of things. So a gɛt Ibrahim, we a go bring on as well. I want to make sure we both be on the same page. All right. So currently, let's take the other video out. Okay. I think I have been able to resolve that issue without going out. Ambassador Ibrahim, you know, welcome to the program. We na weekly summary updates and discoveries based on all the different discoveries dɛn we wi de du. Ɛn a want fɔ wɛlkɔm yu to di program. Ɛn a biliv viewers dɛn we de wach wi rayt naw also dɔn gɛt an introduction of you, yu no, fɔ lɛ dɛn no se yu de wit wi tide, yu de jɔyn wi in terms of, yu no, di wok we una de du we i kam to di Orphan Empowerment Society na wi kɔntri, Sierra Leone. Welcome, Ibrahim, ɛn a op se ɛvribɔdi de du wɛl ɛn di tim we rɛdi fɔ embark on this campaign. Welcome. I hope yu de yɛri mi. Yeah, thank you very much, Doc. Ɛn a want fɔ se plɛnti tɛnki to each and everybody, and especially you for this opportunity we yu gi wi, and as well the entire team. Yu no, is in pipul, una we gɛt godly heart kin gi di opportunity, ɛn a gladi fɔ de pat ɔf di platform. Thank you. Oke, fambul dɛn we de wach ɛn de lisin rayt naw, yu no, wi gɛt na di layv program tide we wi de currently, rayt naw, wi de stream on Facebook, on two different YouTube channels dɛn. If yu jɔs de jɔyn wi, wi want fɔ se welcome to you. Dis na program we de kam to yu ɛvri Sɔnde, 1 p.m., yu no, US Eastern Standard Time, 5 p.m. Salone time, and 6 p.m. UK. Yu no, if wi experience any glitches, yu no, Ambassador Ibrahim de wit wi tide fɔ mek i tɔk to wi bɔt di Orphan Empowerment Society, we dɛn de kɔl TOES, yu no, TOES, TOES. Yu no, dɛn dɔn de du so many great things in our country, bɔt dɛn dɔn embark on a campaign we wi fil se wi bin ost dɛn na wi studio, yu no, na Freetown, fɔ mek dɛn go tɔk to wi a little bit about the actual, yu no, organization, wetin ɛn wetin dɛn de du. Ɛn so wi want fɔ wɛlkɔm am ɛn gi am di opportunity lɛ i tɔk to wi. Ɛn as wi de naw so, wi de ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ reach out to them and see how we can come as Sierra Leoneans, support him, support the team, so dat wisɛf go de pat ɔf dat empowering of wi yut dɛn, wi yɔŋ wan dɛn we nɔ gɛt, yu no, mama, nɔ gɛt papa, yu no, we de liv na orphanage. And we all know how it is, yu no, as parents, yu no, fɔ lɛ yu de without your child. Sometimes wi ɔl de tink bɔt is, what if I'm not available? Wetin if mi nɔ de fɔ tek kia ɔf mi pikin? Wetin go apin to am? Bɔt dis organization de kam togɛda fɔ mek shɔ se dɛn si se da fia de. Dɛn nɔ go ebul tek kia ɔf ɛvritin o, bɔt a tink wetin dɛn de du, it's important na wi kɔntri, Sierra Leone. Ɛn lɛ wi no bɔt di program, lɛ i tɔk to wi a little bit bɔt di mission we dɛn de du rayt naw ɔ di campaign we de go on rayt naw. Mr. Ibrahim, please take the floor. Okay, thank you very much, Doc, and I appreciate it a lot. Lɛk di Orphans Empowerment Society na organization we dɛn fɔm in 2016, we frɔm Nigeria, ɛn wi kɔntri we na di national coordinator, Ambassador Ali Conteh, bin go Nigeria on a summit ɛn mit wit dis founder. Dɛn discuss issues dɛn concerning less privileged and exchange ideas dɛn. So wetin dɛn du, kam on board ɛn fɔm dis tin we nayn kɔntri dɛn na Africa de operate. Since then, 2018, wi officially launch di organization we wi gɛt target areas dɛn, lɛk di western area, rural, urban, ɛn di provincial areas dɛn. Since then to now, wi dɔn si aw bɛst wi ebul chenj a lot of orphan vilej pikin dɛn layf dɛn when it comes to education and all. Ɛn di challenges dɛn de, ɛn wi si aw bɛst back to school, bikɔs wi biliv se fɔ lɛ yu de gi pɔsin, se ɛni de de gi am fish, de gi am fish, way yu nɔ go tich am fɔ fishing? We wi gɛt di TOWS educational program we de luk at ɔl aspɛkt, both skills training, bikɔs wi gɛt wan tin we pikin dɔn kɔmɔt frɔm orphanage home, bikɔs yu dɔn 18, yu naw na tɛm fɔ lɛf orphanage ɛn fɛn suitable say fɔ yu. Bɔt wetin wi du, dɛn wi kriet dis program we na di TOWS educational program we de tich mainly formal, yu gɛt formal education, dɛn yu gɛt skills training. Yu fɛn awt se a lot of yɔŋ pipul dɛn ɛn pikin dɛn rayt naw nɔ de into training. So wi de tich dɛn pikin dɛn ya. Afta dɛn kɔmɔt skul, wi gɛt wi caregivers dɛn, wi gɛt wi mentors dɛn we de go na difrɛn orphanage homes ɛn tich dɛn ɛn to sho dɛn se all is not lost ɛn gi dɛn di maximum support we dɛn nid. Lɛk di las tɛm we wi gɛt in touch wit yu years back, wi si aw bɛst yu kam ɔp ɛn stɛp ɔp ɛn sɔpɔt di ɔganayzeshɔn. Wit dat, wi dɔn de du extremely well. Sɔm kin tek am se lɛk wi jɔs de fɔ money making or so, we di ɔganayzeshɔn na non-profit making. That's why wi kin gɛt a program we at times we ia kin dɔn, wi want fɔ bring dɛn pipul dɛn on board we dɛn ɔl dɔn de sɔpɔt wi, sho dɛn se dis na we yu gi, na dis wi ad de ɛn sɔpɔt dɛn pikin dɛn. A tɛl yu, wi gɛt ova 10,300 pikin dɛn na Salone we na ɔfan pikin dɛn, according to UNICEF. Ɛn if yu wach di trajectory of wi kɔntri currently, i nɔ stable. Ɛn jɔs lɛk wetin yu mɛnshɔn, if, lɛ a se mi, a de as pikin, a nɔ gɛt sɔmbɔdi we de luk afta mi, aw a de go? Aw dɛn go ɛp mi? Ɛn wit dat, a go jɔs bi as a mislead, wi gɛt di peer group influence we bi se i nɔ izi. So wi as an organization, TOWS make up of 100% yɔŋ pipul dɛn. Wit dat, wi tek ɔp di chalenj ɛn si aw bɛst wi ebul go awt, sɔpɔt, sayn MOU wit difrɛn orphanage homes dɛn we wi de monitor. Currently, gɛt 22 orphanage homes we de na wi data, we according to Ministry of Gender and Children's Affairs gɛt ova 500 we rɛjista wit dɛn fɔ, ɛn di wan dɛn we nɔ rɛjista, dɛn bɔku pas di wan dɛn we rɛjista. So wetin wi de du, wi de si aw bɛst wi tray fɔ lobby, kɔnɛkt pipul dɛn, kam wit humanitarians dɛn, ivin if yu nɔ wan bring wi on board, bɔt wi de gi yu di dayrɛkshɔn. Yu go ɛp di pikin dɛn. Si aw bɛst wi kam ɔp wit TOWS educational program we de luk at fɔ bil a skul. Dis skul, wi wan locate am na 6 Mile, we fayv orphanage de within dat Waterloo kɔmyuniti, 6 Mile. So dɛn pikin dɛn de kɔmɔt ɔl di we frɔm 6 Mile, waka kam Waterloo fɔ kam skul. Wit dat, i gɛt challenges. Yu de si di kɔntri, di we aw di kɔntri dɔn de go rayt naw, i nɔ dat stable. So wi gɛt da fia de se, in kes sɔntin go apin, dɛn pikin ya de ova 6 miles away frɔm di orphanage homes dɛn. So wetin wi kin du? Lɛ wi gɛt a program wherein wi si aw bɛst wi lobby, dɛn wi dɔn de tray fɔ si aw bɛst wi gɛt di ples. Dɛn dɔn go sho wi di ples. Na di finance fɔ si aw bɛst wi ebul skul fɔ dɛn fo orphanage homes dɛn ya, we da skul de go bi free of cost fɔ ɔl ɔfan pikin dɛn, ɛn si aw bɛst we wi colleagues dɛn de dɔn dɔn yunivasiti. Lɛk wi gɛt a lot of pipul dɛn we social workers dɛn we dɔn dɔn, bɔt dɛn nɔ gɛt wok. So if yu dɔn dɔn yanda, yu go chaj yusɛf fɔ di meantime na di skul ɛn tich pikin dɛn so dat dɛn go bi self-sufficient. Ɛn wit dat, di skills training, ɛn a kin tɛl yu naw, wi dɔn gɛt about 13 to 14 pikin dɛn naw we de du kɔmpyuta, ɛn as wɛl, tu naw dɔn de du, we dɔn as professional photographer we wi dɔn tich di las skills training. Ɛn di carpentry, dɛn de du extremely well. A go tɛl yu se wi pikin dɛn rayt naw, if wi de tɔk bɔt furnitures, a de rɛkɔmɛnd wi pikin dɛn na 6 Mile mɔ dan sɔm eria dɛn, sɔm carpentry shops dɛn na di kɔntri. Dɛn de du extremely well, beautiful tins dɛn we dɛn de mek na di orphanage home. Ɛn di TOWS educational program, dɛn de luk at di back to school. Wi fɛn awt se orphanage homes dɛn nɔ gɛt da finance. Sɔm pipul dɛn de go opin orphanage home, dɛn no dɛn gɛt di gold, di at, bɔt dɛn nɔ gɛt da ɔpa an fɔ si aw bɛst i cater fɔ pikin dɛm. So as an organization, wi si aw bɛst wi kam bɔd, advocate to ɔda pipul, si aw bɛst dɛn kam ɔp wit dɛn little. Wi gɛt wan tin, oke, rayt naw wit status. A gɛt pas 2,000 na mi WhatsApp contact. Dɛn pipul ya, if yu kam ɔp ɛn bay mi wan pɛn ɛn wan buk, yu de ebul empower about 2,000 pikin dɛm. So if da tu wan tu yu we de bay, at least yu de ebul sev layf, yu de ebul ɛdyuket sɔmbɔdi. So wit dat, wi aw bɛst wi kɔntri coordinator na Ambassador Ali Conteh, de si aw bɛst wi sɛt ɔp, diskɔs wit pipul dɛm. That's why a mit yu, Doc, fɔ dis opportunity. Si aw bɛst wi go rez sɔntin fɔ wi pikin dɛm ɛn ebul bil skul. Wi utmost priority na fɔ si aw bɛst wi bil a center, a TOWS center, a TOWS center wherein wi gɛt pikin dɛm on board ɛn wi gɛt wi skul we wi pikin dɛm, wisɛf go de go tich, bikɔs frɔm we afta wi kam, bikɔs a jɔs de so naw, a jɔs de hɔp ɔn, si aw bɛst go orphanage to orphanage homes dɛm ɛn lɔbi fɔ pikin dɛm as wɛl. So di Orphans Empowerment Society, di main projɛkt rayt naw na di back to school, we wi si a lɔt ɔf pikin dɛm rayt naw, schools are open, bɔt wi stil gɛt di kɔl dɛm. If a sho yu, mi mɛsej dɔn ful rayt naw, vɔys mɛsej, tin, bɔt, e, ɛn dis, dat, lɛ Gɔd blɛs yu, dis, dat, bɔt, e, rayt naw, dis na nɔ de, Ambassador Ali, lɛk, di prɛshɔ dɔn tumɔs, espɛshali dɛn 2 dez de. Wi tim dɔn separet. Wi separet am into tri, fɔ di east, di sawt, ɛn di nɔtwɛst. We mi de di nɔtwɛst ɛn si aw bɛst wi ebul fɔ neshɔn across the country. All right, very well, Ambassador. Thank you very much for that overview of wetin una de du. Wi no se there's so many tins dɛm we una want fɔ accomplish, yu no, we i kam to di yut dɛm, to di orphans dɛm na wi kɔntri. Ɛn wayl wi de during the program, ɛn a jɔs dɔn tayp na di skrin, wetin this campaign is all about is the Back to School campaign by the Orphan Empowerment, you know, Society na wi kɔntri, Sierra Leone. De kɔl ɔn citizens dɛm, kɔl ɔn Sierra Leoneans dɛm, kɔl ɔn humanitarian ɛn philanthropists dɛm we want fɔ sɔpɔt dis dɛn initiative fɔ dis 2022 Back to School campaign, fɔ si aw dɛn go rez fɔnd fɔ mek shɔ se da pikin we de go na skul gɛt buk we i go ebul fɔ rayt. Yu no, as wi ɔl no se, yu no, wi kɔntri rayt naw, na di free quality education wi de luk at. Bɔt ivin do wit dat, se yu nɔ de pe skul fi, yu stil nid a backpack, meaning a book bag, we yu nid fɔ put yu buk dɛm insay. Yu nid pɛnsul, yu nid buks, notebooks, yu no, yu nid fɔ wɛr yunifɔm ɛn tins lɛk dat. Gɔvmɛnt de du dɛn yon, bɔt a biliv se individuals dɛnsɛf na wi kɔntri, Sierra Leone ɔ abroad, kin ɔlso kam in ɛn gi dɛn yon sɔpɔt. Yu no, ɛn wan ɔf wi sista frɔm Aussie land, yu no, de kɔmɛnd yu fɔ dis initiative we se, yu no, which a go rid awt kɔmɛnt, ɛn ɔlso wetin wi kin du, yu no, wi viewers dɛm de bring dɛn kɔmɛnt, yu no, dɛn yon input into the program. Yu no, Queen Awa frɔm Aussie land se, "It is good for such an initiative, my brother." So that's sɔntin we i de kɔmɛnd wetin una de du rayt naw. Thank you, Ibrahim, for the good work, you know, ɛn ɔlso i de se, yu no, engaging the minds of our youth is so important for the future of our beloved nation, Sierra Leone, of course, you know, ɛn dɛn i de tɔk bɔt ɔlso she will be willing to support dis wok we una de du. So dat na sɔmbɔdi we de wach rayt naw frɔm Australia, we wilin fɔ kam ɛn sɔpɔt. Misɛf we de naw, a tink pipul dɛm we de wach ɛn de lisin to mi go tɛl yu se ɛdyukeshɔn na wan ɔf di tin dɛm we a fokɔs ɔn. Yu kin si di discoveries dɛm we wi de du. Wi de du discovery in education. In dat, wi dɔn tray fɔ si aw bɛst wi kin kam in ɛn sɔpɔt pipul dɛm we de dil wit ɛdyukeshɔn. Bikɔs in ɔda fɔ lɛ wi kɔntribyut into nation building, fɔ lɛ wi du wɛl na sosayti, wi fɔ bi educated. A lisin to di intavyu we yu du na di studio. Sɔntin we yu se min so mɔch to mi. Pipul dɛm we una de go pik fɔ mek una tray fɔ ɛmpawa dɛm, yu no, na di ɔganayzeshɔn, una de mandet se they have to go to school. It doesn't matter, you don't want to listen, Wɛda yu want fɔ lisin, yu nɔ want fɔ lisin, skul na di prayɔriti. A tink dat na di mɛsej fɔ mi. Dat na di ki stetmɛnt ɛn na di ki fokɔs we go mek sɔmbɔdi lɛk mi go want fɔ ɔlso sɔpɔt dis ɔganayzeshɔn as wi muv ahɛd. Not only media coverage we wi go sɔpɔt, ɛn a want fɔ ɔlso gi a bakgrɔn. Ibrahim no se yɛs, yu no, a grup chariti we a de pat ɔf, we na Sierra Network Charity Foundation, wi bin dɔn kam ɛn gi sɔpɔt. Bɔt, yu no, mi yon pasɔnal fawndeshɔn go si se wi ɔlso kam in ɛn gi sɔpɔt. A go ɛnshɔ dat, ɛn wi go kɔntinyu fɔ provayd whatever support we can fɔ ɛnshɔ se pikin dɛn go skul. Na mi yon fokɔs, na mi mishɔn, na mi drayv, bikɔs if a sidɔm na so tide, na bikɔs a go skul. If a nɔ go skul, trɔs mi, a nɔ go gɛt di maynd. If mi na os nɔmɔ a sidɔm, yu no, jɔs, yu no, lɛk dat. Education is vital in our society, it's vital in wetin wi de du as a nation. Ɛn a want fɔ se plɛnti tɛnki to you, to the team, to the founder of this great organization. Ɛn wi biliv se una go du wɛl, ɛn wi biliv se pipul dɛn we de wach rayt naw go rich awt, ɛn pipul dɛn we dɔn wach di intavyu na di studio go rich awt, ɛn wi go kɔntinyu fɔ provayd dat kɔvrej. So, yu no, ɛn wi gɛt kɔmɛnt we kam in we de kɔmɛnd yu, keep up the good work, yu no, going, yu no, ambassador, yu no, dɛn de kɔmɛnd yu. Dis na frɔm Ishmael Conte, ɛn ɔlso wi gɛt God's Favor, we de se, "Thank you, sir, for the good work. I pray that your effort will not go in vain." So as wi de gɛt ɔl dis kɔmɛnt dɛn we de kam in, if yu want fɔ sɔpɔt Ambassador Ibrahim Taimu Kamara along with in tim, aw pipul dɛn go rich yu? If sɔmbɔdi want fɔ kam in ɛn gi sɔpɔt, aw dɛn go rich yu? Bikɔs a biliv se wi de ɛnkɔrej dɛn fɔ go wach da intavyu. Bɔt durin dis program tide, wi want fɔ si aw yu go gi wi kɔntakt ɛn aw pipul dɛn go kam in ɛn sɔpɔt. Queen Awa de ɔlso se, "Please let me have the details so I can give my little support." Yu si, a nɔ ivin finish mi tɔt, because that's what we are doing here today, and see how we can support this fundraising campaign for the back to school. Yu no, na wi kɔntri, fɔ di pikin dɛn we nɔ gɛt dɛn parents dɛn, ɔ actually de go tru a lot we dɛn de put into di foster homes dɛn. Bikɔs nɔto jɔs di orphanage, bɔt ɔlso sɔm dɛn gɛt fɔ de na foster home, given certain circumstances dɛn. A go ɛnkɔrej yu, viewers, mi brothers and sisters, both home and abroad. Lɛ wi sɔpɔt TOWS, the Orphan Empowerment Society na wi kɔntri. Dɛn de wok wit, yu no, national agencies dɛn fɔ tɛl una se dɛn na a non-profit, yu no, ɔganayzeshɔn we de tray fɔ kriet chenj na wi kɔntri. Ɛn ɛdyukeshɔn na di ki to wetin wi de du as a nation and how wi go bil Sierra Leone going forward. Mr. Kamara, please tell us, yu no, aw pipul dɛn go kam ɛn gi dɛn yon sɔpɔt as we continue with the discovery. Oke, over the years, wi gɛt pipul dɛn we kin kam, we dɛn kin kam na di kɔntri fɔ invayt wi ova na dɛn ples dɛn ɛn ɔfis dɛn, jɔs lɛk aw Doc in ɔganayzeshɔn, Sierra Network Charity, ɛn sɔm kin as wɛl sɛn tru MoneyGram as well, Western Union. Yu kin jɔs ɛnta mi nem, Ibrahim Taimu Kamara, ɔ Ibrahim Taimu Kamara, ɛn mi kɔntakt de we a go gi awt. Yu rich mi, wi diskɔs, we na 099, +232 099 41 88 20. Dat na mi ɔfishal layn we a de yuz fɔ di Orphans Empowerment Society. Oke, so dat na kɔntakt we Ibrahim dɔn provayd, bɔt a go dɛfinitli want fɔ tayp am sɔmwɛ. Ɔ ɔlso una Facebook pej, mebi dat na wan we fɔ lɛ dɛn rich awt to una. If una gɛt imel, yu no, go bi ɔnɔda we fɔ rich awt to una. Dɔktɔ nɔ want fɔ tek ɔn da ɛdek, se, yu no, go tru mi, nɔ. Dɛn go go tru una dayrɛktli. Ɛn fɔ mi, lɛk a se, ɛdyukeshɔn na impɔtant tin fɔ mi. Whatever little wi grup chariti may be able to do, wi go du dat. Bɔt as a personal, yu no, fawndeshɔn we mi gɛt, we na Kidafan Institute Foundation, a go dɛfinitli se, yu no, for a start, yu no, a go donet, yu no, pat ɔf mi tim na Sierra Leone, along with me, wi go tray fɔ donet 2 million leones to dis kampen we una de du, ɛn dat na sɔntin we a go mek shɔ se yu kɔlɛkt am na di ɔfis. So plis, fambul dɛn we de wach ɛn lisin rayt naw, Kida Fan Institute Foundation go sɔpɔt toes, ɛn ɔlso wi want fɔ si wetin unasɛf go du as individuals. Queen Awa de se toes, de se dis na di ɔfis. A biliv dis na una ɔfis, rayt? We de na Sackville Street, Freetown. 24 Sackville Street. Oke. So 24 Sackville Street. Sackville Street. Oke. So, oke, dɛn yu gɛt wi akawnt. I think somebody also share una phone number, which maybe na part of your team. Dɛn dɔn share dat. Yɛ, dat na mi fon nɔmba. Dat na mi fon nɔmba. Very good. Dɛn wi gɛt wi bank akawnt we na wit Wokè Commercial Bank, we na di Orphans Empowerment Society. Okay, perfect. Di akawnt nɔmba na, I think we can hold off on that. If yu want, yu kin tayp am, if it's secure, fɔ lɛ yu tayp am or somehow. If na sɔntin we una de disclose, dɛn nɔto prɔblɛm. Bɔt I think pipul dɛn no Rokel Commercial Bank na Freetown if yu go fɔ go mek a deposit. Bɔt reach out to Ambassador. A biliv se una go communicate so dat we wi go du dis safely, yu no. So, ɛni mɛsej we yu want tɛl di viewers dɛm, yu no, Rokel Commercial Bank, yu no, Freetown, definitely, na dɛn yon bank dat we dɛn de bank wit, yu no, bɔt a biliv se dɛn want fɔ no Airtel Money, Orange Money, which one, yu no, aw dɛn go rich una? Yɛ, di Orange, yɛs, yu kin rich wisɛf bak Orange Money we di nɔmba. Okay. So let me write that as you tell me. So Orange number, yu no, i de se dɛn gɛt Orange nɔmba. So dat we yu kin ebul fɔ donate. But I will definitely encourage fɔ lɛ dɛn gi yu a kɔl first before dɛn proceed. I'm just being a little bit scared. So Orange nɔmba na +2 32, okay. Anything, wetin are the other numbers? 72 72. No, hold on. So let's go back. +232. Wetin na di ɔda nɔmba? 72. 72. 570. 570. Okay. 368. 368. So a gɛt +232 72 570 368, kɔrɛkt? Bifo a pɔblish am. Yɛs, kɔrɛkt, ma. Okay. So dis na di Orange layn, ɔ if yu want fɔ du Orange Money, kɔl di ambassador, in na di Western Area Coordinator fɔ di TOES, yu no, we na di Orphan Empowerment Society na Sierra Leone. Da we de yu kin ɛp fɔ mek yu donate. Yu de wach di nɔmba na di skrin. Ibrahim, if yu fil se a nid fɔ chenj am, yu definitely mek a no while wi de na di program. Ɛn ivin we yu drɔp, if yu kɔntinyu fɔ fala na di program, yu go de kɔmɛnt na di kɔmɛnt sɛkshɔn. A go de highlight am as wi de kɔntinyu wit di discovery fɔ tide. Okay? Ɔrayt. Da nɔmba kɔrɛkt? Okay, very well. Ɛnitin we yu want fɔ se to viewers dɛm, yu no, naw? Okay, very good. Mek wi no if there's anything. All right, so, yɛs, dis na Rokel Commercial Bank we a bin dɔn highlight bifo, ɛn dat na di bank we dɛn de yuz na Sierra Leone. So i bin de jɔs share am wit wi on a private chat. Bɔt dis na di wan we wi go stat dis awt. So ɛnitin we yu fil se wi want fɔ mek lɛ pipul dɛn no, di program stil de kɔntinyu. Wi gɛt ɔda discoveries dɛm we wi go share, bɔt wi go kɔntinyu fɔ rimaynd viewers dɛm we de wach di program rayt naw layv. Viewers, dis na weekly summary updates in discoveries with me, Dr. Isatou Kake Jalloh. A gɛt wit mi rayt naw layv on Facebook, Kid Afan Salone Discoveries and Kid Afan Discoveries on YouTube, Salone Discoveries on YouTube. Wetin wi de du naw, so wi de du a back to school campaign fɔ TOES, we na di Orphan Empowerment Society. A want fɔ ɛnkɔrej yu on wan tin. Nɔ se wetin di smɔl mɔni we yu gɛt, if na $10, yu no, $20, 20 pounds, wherever you are, se i nɔ mata. Trust me, those little, little money, they mean something. If fayv ɔf wi rayt naw disayd se wi go du, yu no, $20 ɔ 20 pounds ɔ 20 Australian dollars, whichever it is, Dat go bi mɔ dan 1 million leones. Ɛn dat go mek a difrɛns fɔ dis ɔganayzeshɔn in aw dɛn go kɔntinyu fɔ sɔpɔt di yɔŋ wan dɛm we dɛn nɔ gɛt mama. Wi ɔl we na parent, yu no, wi nɔ kin imajin, wi nɔ ivin want fɔ imajin se wi mama nɔ de, ɔ wi papa nɔ de, ɔ wi nɔ de fɔ tek kia ɔf wi pikin dɛm. Jɔs si wetin de go ɔn. Wi no aw wi kɔntri de. Dat de wi nɔ nid fɔ go bak ɛn fɔt. Wi no. Wi no se tranga ɛvri say, bɔt da smɔl chenj we yu sɛn, if na 100,000 leones, 150,000 leones, whichever wan we yu want fɔ du, a biliv se, yu no, dis na sɔmtin we yu kin ebul fɔ du fɔ mek yu go sɔpɔt dis ɔganayzeshɔn. So, Mr. Ibrahim fil kɔmfɔtebul fɔ shia. So a go kam put dis nɔmba na di skrin, de kɔpi am ɛn shia am naw. So fɔ mek pipul dɛn go kam ɔn bɔd ɛn si dɛn go sɔpɔt. Ɛn a de aylayt dis ɔlso na wi skrin rayt naw. Yu no, dis na di Orphan Empowerment Society akawnt nɔmba. If yu want fɔ donet tru bank transfa ɔ bank way of transferring ɔ Orange Money we dɛn gɛt, ɔlso in nɔmba, i dɔn shia am wit wi naw. So we yu de wach di program, dis na di nɔmba fɔ Orange Money, bɔt mek shɔ yu kɔl am. Ɛn ɔlso Saidu Samuel Sise de se, yu no, good job, Toes, and great initiative, Ambassador. Ɛn ɔlso Queen Awa bin de se, yu no, good job, yu no, bikɔs dis na tin dɛn we wi fil se, yu no, wi want fɔ bring ɔn bɔd. Anɔda kɔmɛnt bin kam in while wi de gɛt a diskɔshɔn, a good initiative for including orphans to access education, which will give them brighter future. Thank you, Ambassador Temu and the entire team at Toes for this, you know, laudable venture. Indeed, a want fɔ kɔmɛnd una. A want fɔ se kɔntinyu di gud wok, ɛn wi go tray fɔ si aw wi go kɔntinyu fɔ bi patna in chenjin aw skul pikin dɛn na wi kɔntri ɔ aw pikin dɛn go kɔntinyu fɔ lan day in, day out. Bikɔs dat na di vishɔn we mi gɛt, ɛn dat na di rizin way a sidɔm naw de tɔk to yu. Ɛn a biliv se wi go kɔntinyu fɔ du wi bɛst we i kam to ɛdyukeshɔnal divɛlɔpmɛnt, yu no, na wi kɔntri, Sierra Leone. So fambul dɛn we de wach ɛn lisin, pliz shia dis program, wɛda dɛn wach am naw ɔ leta of the day or tomorrow. Wi want fɔ mek una rich awt. Di kampen bin dɔn stat, Mr. Ibrahim, rayt? Una bin dɔn stat dis on the 9th of September, ɛn una gɛt a difrɛn wan we gɛt fɔ go ɔn on the 30th, kɔrɛkt? So yu want fɔ gi mi a little bit of take on that? Yeah, that's correct. That's correct. Oke. So as wi no, dat de go ɔn rayt naw na di kɔntri, ɛn a biliv se if yu gɛt kwɛstyɔn in aw fɔ rich Temu, yu kin rich wi na wi Facebook pej. Wi kin tray fɔ shia sɔm ɔf dɛn kɔntakt dɛn naw so wit yu in terms of if yu nɔ bin rimɛmba am ɔ nɔ bin go bak ɛn wach di program. Ɛn a go shia anɔda Afrimoney we Mr. Ibrahim dɔn shia wit wi. If yu want fɔ, yu no, sɔpɔt dɛn, yu want fɔ sɔpɔt dis kampen, a de ɛnkɔrej yu fɔ mek yu go du dat. Ɛn a biliv se dis na aw wi go kam to nation building, rayt? So ste wit wi as wi kɔntinyu di program. Mr. Ibrahim, wi go kɔntinyu wit anɔda diskɔvri. Yu stil de wit wi. If yu want fɔ kam ɔn bɔd at the end of the program, please feel free fɔ du so. Bɔt bifo yu liv, wetin na yu mɛsej to pipul dɛn we de wach rayt naw, we go mek dɛn want fɔ kam ɔn bɔd ɛn sɔpɔt dis ɔganayzeshɔn in making sure yu wok collaboratively wit yu tim, yu no, along wit pipul dɛn we want fɔ du wɛl na wi kɔntri, Sierra Leone? Viewers that are watching and listening right now, whether you understand our broken language that we call Krio, we have Orphan Empowerment Society representative, you know, Ambassador Ibrahim Temu Kamara, trying to do a fundraising for students in Sierra Leone. These students or these children, they don't have parents. They don't have, you know, somebody that can take care of them. They live in an orphanage. How can you come on board to support them? They have shared contacts with us. They have shared, you know, information that you can support, no matter how little, whether it's $5, $10, $20, $50, whatever you can afford. I believe doing that, you will definitely support them in helping what they are doing. There is this back to school campaign going on, which we want you to be part of. You know, the office is located in Freetown. You know, he's the Western Area Coordinator, and he's asking that, you know, we come on board as individuals, as humanitarian philanthropists who wants to see change. If you like education, you want to see students going to school, I believe you can come on board and support them. And we want to say many thanks to all those who have acknowledged and who are willing to do some donations. Whether you're watching this program live or watching it after, these numbers are the numbers to contact, you know, if you want to provide your own little support, and every bit of it will make a difference. So before we dey go or let you go, you know, wetin na yu mɛsej to pipul dɛn, and what will be your message, Mr. Ibrahim? My message to Fambuls and Sierra Leoneans out there, ɔfan na pikin dɛn we dɛn nɔ gɛt nobɔdi. Na pikin dɛn we de sɔfa na Sierra Leone. Wi ɔl no wetin apin back then, we na di 11 years civil war, di senseless, a go se senseless civil war, we i dɔn lɛf tide ova 10,300 orphans na di kɔntri. Ɛn wit dat, wi fɛn ɔt se lots of pikin dɛn de go tru trauma. Sɔm disayd fɔ tek di strit. Ɛn dis pipul dɛn we tek di strit tide, we i bi se we wi kin kɔl rari bɔy dɛn, we dɛn se na rari man dɛn, na bikɔs ɔf dɛn nɔ gɛt dat atɛnshɔn. Dɛn nɔ gɛt dat protɛkshɔn. Nɔ gɛt dat pipul we de kam briŋ smayl ɔn dɛn fesis dɛn. Dɛn nɔ aksɛptebul na sosayti. That's why tide dɛn dɔn bikam outlaw. Bɔt if wi stat naw, whatever little yu gɛt we go mek di chenj fɔ put smayl ɔn dɛn pikin dɛn fes, a biliv se dɛn nɔ go tek di strit, dɛn nɔ go bi strit pipul, dɛn nɔ go bi outkast. Bɔt if wi disayd as Sierra Leoneans fɔ jɔs luk ɛn tin nɔto to mi i apin. So a nɔ nid fɔ lɛ a go into dɛn tin dɛn de. Mɛmba se, think critically as a religious somebody. What about me if na mi bin bi ɔfan? What about mi pikin? Na mi bin lɛf mi pikin. Na so i go de so? Na so i go lɛf? Nɔ, a nid fɔ stɛp ɔp, ivin nɔto mi yon, ivin nɔto fɔ mi, bɔt fɔ mi neshɔn. As lɔng as na dis kɔntri a bɔn, na mi rispɔnsibiliti, na mi dyuti fɔ lɛ a ɛp each and every Sierra Leoneans. Ɛn as wi yɔŋ, wi ɔlwez, da shemnɛs nɔ de pan wi egen. Se fɔ shem go mit pɔsin. Do, yɛ, wi ɔndastand. A lot of ɔfis dɛn dɔn tek wi naw as bega bega. Bɔt sɔm tide we dɔn tek wi as bega bega, wi mek dɛn go out there, dɛn go si fɔ dɛnsɛf. Ivin di wɛlkɔmin sɔng dɛn we dɛn pikin dɛn kin gi dɛn, di pɔsin nɔ bia, Dɔk, a de tɛl yu se, i go, i kray. Leta i sɛn mɛsej gi mi se, "Mu, I'm sorry for the words the last time I uttered." So with that, I say it's okay. And challenges we are facing as young people and as an organization. So with yu little support, i kin ɛp put smayl na a pikin in fes and as well ɛp pikin dɛn tru dɛn ɛdyukeshɔn. I mean, if wi want fɔ si Sierra Leone gret, lɛ wi stat fɔ ɛp ɛn sɔpɔt wisɛf as Sierra Leoneans. Ɛn wi yɔŋ pipul dɛn, wi dɔn tek ɔp di chalenj. Se yɛs, wi nid fɔ chenj wi kɔntri. Fɔ lɛ yu si Sierra Leone kɔmplit, na we yu bigin bil, yu bigin nurture, jɔs lɛk plant. Plant, flawa, yu de stat fɔ nɔs am. Frɔm dɛn yu transplant am. Afta yu transplant, yu bigin wata am. Yu de wata am te i ebul tinap. Frɔm de, yu go si aw bɛst i ebul rip di, i ebul wetin, it di fruit yu leba. Bɔt if yu se yu lɛf am so, yu jɔs go nɔmɔ, yu go plant am, yu lɛf am so, i de day awt. So Sierra Leoneans out there, dis na ɛvribɔdi ɔganayzeshɔn. Wi opin 24/7. Ivin if yu kɔl mi midnayt, ɔlwez mi famili, wi gɛt issues. Bɔt yu fon nɔ de ring, yu no, fon nɔ de, sɔm de kɔl mi. Mu, a wan go du so so 500,000. Lɛ wi go si wetin wi de bay, bay rɛs. Lɛ wi bay dis. Ɛn at times, ivin di caregivers dɛn nid di mɔni. A kin tɛl yu, Doc, dis past years, i very much challenging fɔ wi, ivin to dis year as an organization. Wi fɛn ɔt se fɔ orphanage homes dɛn, di caregivers dɛn sik to death. Mi colleagues dɛn ɛn mi, wi si aw bɛst wi go awt. Blɔd nɔ bin de. Most of dɛm, dɛn blɔd. Dɛn go na di ɔspitul ɛn dɛn jɔs de gi wi referral frɔm ɔspitul to di ɔda. A kin tɛl yu se di ɔspitul we i bi se wi ɔl de ɛkspɛkt greatness frɔm, wi ɔl de ɛkspɛkt lots frɔm, we na di Connaught Hospital, wi rɔsh wit dɛn pipul dɛn de da vɛri de. A kin tɛl yu se, dɛn tɛl yu se blɔd nɔ de. Dɛn nɔ gɛt bed fɔ am. Imajin di pɔsin de on the point of death. Tide, i ɔlwez, wi go se Alhamdulillah, ɛn i ɔlwez go grateful bikɔs wi go awt, ivin wi ɛnd ɔp na Sarora afta i dɔn tɔn tɔn wi ɔl. Dɛn leta aks fɔ a pint of blood. Wi volunteers dɛm, wi nɔ gɛt di finance, bɔt wi tɛl dɛm se wi go donate blɔd, whatever amount una want. Mi na wan ɔf di donors dɛm. Wi gɛt wi ɔda colleagues dɛm we dɛn go awt, about 8 pints of blood we wi donate frɔm di ɔganayzeshɔn ɛn ebul fɔ sev layf. Dis na dis wi kin du, wi kin gi wi layf fɔ sev anɔda pɔsin. Ɛn a want fɔ tɛl ɛvribɔdi plɛnti tɛnki, ɛn di wan dɛm as wɛl we gɛt fɔ kam wach am leta. Plɛnti, plɛnti tɛnki. Ɛn Doc, yusɛf, a tɛl yu plɛnti tɛnki for your massive support towards young people. And since day one, yu aksɛpt di initiative ɛn rɛdi fɔ sɔpɔt wi whatever way. And God bless you. God kɔntinyu fɔ blɛs yu famili. Amen. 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 Thank you very much. Ɛn wisɛf want fɔ se plɛnti tɛnki to yu, to di tim, wetin una de du na di kɔntri. As a de highlight tin dɛm we de kam ɔp na di comment section, dis wan kam frɔm, yu no, sɔmbɔdi we de pat ɔf una tim, we se $20 or 250,000 leones, right, could provide an out of school, you know, orphan, you know, child with an educational support package for a year. Okay, it's very little, right? So that's mean, you know, which mean, you know, they could return to school. The package, you know, not only includes school bags, but also clean uniform, as well as exercise books, and as well as, you know, pens, you know, ɛn dis na tin dɛm we dɛn de aks tide fɔ mek wi donate as individuals, as Sierra Leoneans dɛm, and also, you know, wi dɔn gɛt wan ɔf wi sista we wilin fɔ gi sɔpɔt. Misɛf dɔn disayd fɔ kam ɔp wit sɔpɔt frɔm mi kɔmpani, ɛn wi de kɔl ɔn ɔda pipul dɛm fɔ lɛ dɛn jɔyn wi. A no ɔda pipul dɛm dɔn de donate. Wi want fɔ se plɛnti tɛnki on behalf of the team, on behalf of wi ɔl Sierra Leoneans dɛm. Wi biliv se dis na sɔntin we na wi ɔl yon ɔganayzeshɔn, lɛk yu se, dis ɔganayzeshɔn, ivin do na sɔmbɔdi initiate am, but being part of it, a biliv se i go mek wi fil gud about aw wi de contribute to the educational sector and most of all, nation building. Yu gi statistics of 10,300 based on UNICEF, you know, pipul dɛm we de go tru, you know, issues like what una de dil wit, di orphans dɛm, you know, na wi kɔntri. Da statistics na jɔs fɔ Salone ɔ na around the globe? A jɔs want fɔ gɛt dat. So dat na fɔ Salone, na Sierra Leone gɛt da statistic de. Wow. Wow. That's humongous. That's huge. That's a big number we wi fil se, wi no se di Ministry of Social Services dɛm also de wok wit una. Wi de op so dɛnsɛf put initiatives dɛm in place fɔ ɛn kɔntinyu fɔ gi una di tim an empowerment. As una de empower ɔda wan dɛm, a biliv se unasɛf nid fɔ bi empowered. Ɛn na dat wi de du naw so. Di tim rayt naw na Salone, as lɔng as di pipul dɛm we de wach yu, wach una ɔ wach dis program, want fɔ kɔntinyu fɔ si aw wi go kɔntinyu fɔ empower towards Sierra Leone. And also, yu tɔk bɔt skills training, you know, wit pipul dɛm we de na di program, ɛn wi want fɔ se plɛnti tɛnki. Sɔmbɔdi we de go lan carpentry, sɔmbɔdi we de go lan tailoring, sɔmbɔdi we de go lan sɔm wok we i bi se ivin if i nɔ go na di yunivasiti, bɔt i go ebul fɔ bi sɔmbɔdi fɔ insɛf tumara tumara go bi sɔmbɔdi we insɛf go ɛmpawa ɔda individuals dɛm. A tink dat na di mɛsej. Lɛ wi luk at the global picture of this all. It's not that one person we yu de mek a difrɛns na in layf. Da difrɛns we da wan pɔsin sɛf de mek, yu no, if wi kɔntinyu lɛk dat, a biliv se wi kin ebul fɔ eradicate poverty ɔ dis ɔfan crisis na wi kɔntri. Ɛn dat na sɔntin we wi go kɔntinyu fɔ tɔk bɔt, kɔntinyu fɔ advocate, fɔ mek shɔ se di basics dɛm pikin dɛn gɛt am na wi kɔntri, Sierra Leone. Wi no se challenges dɛn de na di kɔntri, bɔt yu no wat? Sɔmbɔdi fɔ gɛt ples usay i de slip. Sɔmbɔdi fɔ gɛt fud we i de it. Sɔmbɔdi fɔ ebul fɔ go na skul. Di basic needs, yu no, we yu tɔk bɔt di Maslow's hierarchies of needs, na in wi de aks fɔ. A nɔ fil se ɛnibɔdi de se na fɔ go bil os fɔ mi. Dis pɔsin jɔs de se, "A wan it, a wan skul bag, a wan yunifɔm, a wan go na mi klas, a wan pɛnsul," yu no. That's all that is being asked here. Ɛn dis na di back to school campaign by, you know, the Orphan Empowerment Society na wi kɔntri, Sierra Leone. If yu want fɔ rich dɛm, yu want fɔ sɔpɔt dɛm, dɛn de bank wit Rokel Commercial Bank, ɛn ɔlso dɛn gɛt a fon nɔmba we na, if yu wan du Afrimoney, we na +232 9925 80986. Dat na di Afrimoney. Ɛn a go rid awt di ɔda nɔmba dɛm we dɛn bin dɔn sheb, we na Orange Money, we na +232 725 70368. Dat na we aw yu go kɔntakt Ambassador Ibrahim Timu Kamara, ɛn ɔlso a biliv se in tim ɔlso go de on board fɔ si, visit dɛm na di Facebook pej. Yu no, dis na ɔda nɔmba we bin kam tru. A biliv se dɛn ɔfis located na di Sacksville Street, na Freetown 24. So yu kin rich dɛm. If yu de on grɔn, yu want fɔ rich dɛm, yu want fɔ no wetin dɛn de du, yu want fɔ si aw yu go kɔntinyu fɔ sɔpɔt di vision ɔ di mission we dɛn de du, a biliv se dat kin mek a huge difference. Yu no, a biliv se kɔmɛnt kam in we a nɔ want fɔ skip as wi de lɛ yu go na di program. Bɔt lɛ di kɔmɛnt dɛm kɔntinyu fɔ kam, ɛn wi biliv se wi go definitely rid dɛm out loud. A wi ɛnkɔrej viewers dɛm fɔ tek on board dis patikyula wan. So wi dɔn tray wi bɛst, ɛn wi no se yu go de wit wi at the end to till the end. If ɛni kwɛstyɔn, yu go kɔntinyu fɔ kɔmɛnt na di kɔmɛnt sɛkshɔn. So dis kam frɔm Ali Conte. Definitely, you are very welcome. Ɛn wi biliv se dis na a teamwork, ɛn wi go kɔntinyu fɔ si aw wisɛf go ɛmpawa wetin una de du na di kɔntri. Ɛn wi want fɔ se plɛnti tɛnki to ɛvribɔdi. It is sad. 10,000 is huge. It is huge, sister. I don't even know where to start from. Nice one. Dis de kɔmɔt frɔm Mohammed Laminu Ba, yu no, de jɔyn wi na di program. Una we de jɔyn, we jɔs dɔn jɔyn dis program, ɔ we gɛt fɔ wach dis program afterward, wi de ɛnkɔrej yu aw yu go kam on board fɔ sɔpɔt di Orphan Empowerment Society Sierra Leone, we de mek gret difrɛns ɛn impact na wi sosayti fɔ yɔŋ wan dɛm we de liv na foster home, orphanages, ɛn we wi dɔn du a exclusive interview wit dɛm we de currently de ple na wi YouTube channel, we na Kid Afan Discovery ɔ Salone Discoveries with Kid Afan. And also, if yu go na wi Facebook pej, dis program de stream rayt naw live on Facebook, as well as wi tu YouTube channels dɛm de stream dis. So wi de stream currently on three different platforms, ɛn wi de op se yu go sheb di infɔmeshɔn we Ibrahim dɔn sheb wit in tim na Sierra Leone. Lɛ wi mek a difrɛns. $20. It might be for you, if yu se, "O, i tu smɔl, a nɔ wan gi, i nɔ bɔku." Nɔ, trɔs mi, dat de mek a difrɛns fɔ wan chayld. Ɛn wi dɔn jɔs rid wetin dɛn de se. Dɛn se $20 or 250,000 leones or 250 leones based on the new currency, you know, could provide, you know, dat ɔfan pikin a back to school package we i go ebul go sidɔm na klasrum, i lan sɔntin, i lan sɔntin we insɛf go kɔntribyut to sosayti. Plɛnti tɛnki to yu fɔ we yu jɔyn wi tide, ɛn plɛnti tɛnki to ɛvriwan we kam on board, we want fɔ du sɔntin, ɛn wi go mek shɔ se wi yon plɛj we wi dɔn mek, i kam to yu, ɛn mi tim go rich awt as well. Okay? Very well. Okay, thank you very much, Doc. So on behalf of the orphans we support, wi want fɔ se plɛnti, plɛnti tɛnki, ɛn Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs each and every one we jɔyn wi ya tide. Queen Awa, want fɔ se plɛnti, plɛnti tɛnki for the support and all. And we hope and pray that una go kɔntinyu fɔ sɔpɔt wi, ɛn wi wish fɔ lɛ una bi part and parcel, inshallah, fɔ lɛ unasɛf go si wit una yay. Ɛn di skul we wi de tray fɔ bil na a projɛkt we, inshallah, i go stat nɛks ia, early nɛks ia, January. And we hope and pray we get a huge and massive support from each and everyone out there. Okay, thank you very much. You're welcome, and we'll say good luck with that project de. And also, nɔ fɔgɛt se di pɔsin we wi bin gɛt wit wi layv na Ibrahim, Ambassador Ibrahim Taimu Kamara, ɛn di Facebook pej na the Orphan Empowerment Society Sierra Leone. So you can search them on Facebook, you can reach out to them, or you can visit them na di ɔfis or reach them with any of the contact dɛn, yu no, fɔ lɛ yusɛf gi yu yon sɔpɔt. Even $10, trust me, $10 can make a difference. $5 can make a difference. Right. You don't know what that means. Sɔm of wi, wi no se, yu no, wi kin go na wi jɔb, wi de it, yu no, sɔntin dɛn, wi kɔmfɔtebul. Bɔt trɔst mi, pikin dɛn de we nɔ de gɛt dat de. Ɛn na dat wi kin tɛl wi pikin dɛn we de liv na ovasi se, you know what, you are lucky. Trust me. You are welcome, my brother. Please keep doing the good job, good work for our youth. So wi go se, Mr. Taimu go jɔyn, go kɔntinyu fɔ wach ɛn si if there's any question, i go probably ansa, and we'll take the discovery to the next discovery for today. Thank you very much. Have a good one. Special edition of your favorite sports program we na Kidafa Discovery Sports wit mi, Selakem Takabo. Okay. Let me end this first. Fambul dɛm, I believe se something is not going right with my screen today. But what I'm going to do, actually, I'll keep the other side so that I could at least be zoomed in. Wi go fɛn ɔt wetin na bin da prɔblɛm de. Maybe di skrin we kam in nɔ dat rayt ɔ di sɛtin somewhat. Bɔt wi want fɔ se plɛnti tɛnki to Timu Kamara fɔ we i jɔyn wi, i stil de wit wi. Queen Awa de se, "Doc, I think something is lacking in our sport." Dat na bin jɔs di league community, the round of 16, we wi pɔblish da vidio de earlier on today, we na bin di, lɛ mi si, na di tu pipul dɛm we bin de ple. Yu no, a biliv se, yu no, wi ɔl we de wach ɛn de lisin rayt naw, yu no, it was the Belia community versus Iyo Potafo League round of 16. Na dɛm bin de ple against each other. Wi bin dɔn shia a previous match of dɛm we na jɔs lɛk a lokal, nɔto wan we dɛn de ple na di huge stadium, we di stadium rayt naw de ɔnda renovation, yu no. Bɔt wetin wi dɔn de du as Kid Afan Discoveries in Sport, wi dɔn de go about everywhere. A go se wi dɔn ivin go na Makeni, wi dɔn fala dɛm, yu no, Wosombe Field, wi dɔn go de, yu no, Bo Rangers, we dɛn bin ple FC Kallon, we dɛn bin ple, yu no, spɔt. Fɔ kam fɔ mek wi sho pipul dɛm di swimin, wi de si di discoveries dɛm we wi de du fɔ sho pipul dɛm se spɔt rili de tek ples na wi kɔntri. Wi jɔs nid fɔ du wi bɛst in aw wi kin sɔpɔt dɛm. Ɛn a biliv se fɔ di swimin ɛn di futbɔl, a tink gɔvmɛnt ɔ di Ministry of Sport de kam on board ɛn de gi sɔpɔt. Ivin do dis na di current state of dɛn leagues dɛn ya so, a biliv se lɛ wi kɔntinyu fɔ ɛmpawa. Dis bak na ɔda we fɔ ɛmpawa yut dɛm na wi kɔntri, Sierra Leone. A biliv if wi kin kɔntinyu fɔ du dat, yu no, wi kin bring change and create jobs, career path for individuals dɛm. As wi de tɔk bɔt ɛdyukeshɔn, wi want fɔ tɔk bɔt sɔmbɔdi we gɛt talɛnt in spɔt, yu no, aw fɔ ɛmpawa dɛm, aw fɔ tray fɔ gi dɛm sɔpɔt in every way that we can, you know. And then education is definitely lacking, yu no, we Queen de se, and also a reply was definitely it's a sad reality na wi kɔntri, Sierra Leone. Playing the game, you know, is one thing, but you know what? I believe the next one we come up with that is, "I came to this suggestion to what is happening to our brother Musa Tombo, whose issue came up this week again." Yu want fɔ tɛl mi mɔ? My sista, las nɛt a bin de wach, dɛn a wach a vidio we Musa du fɔ insɛf, we i tray fɔ put out there. Una ɔl yɛri mi las wik, we a bin de go, lɛk, rili upset to the point that I'm like, mental health na di prɔblɛm. Mental health, sɔmtɛm wi jɔs fil se we sɔmbɔdi gɛt mental health prɔblɛm, mebi na sɔmbɔdi we nɔ go du natin fɔ dɛnsɛf. Wi gɛt pipul dɛm we dɛn de put on antidepressant, pipul dɛm we dɛn de put on anti-anxiety medication. If we recall an interview we sɔmbɔdi du na YouTube we a also wach, yu no, a biliv i bin de intavyu wit Baba Sheikh. Di Musa se, "Gunshot, mi layf nɔ sef, mi layf nɔ sef." Yu no, in de yɛri gunshot wound. You know, this is really, really sad. Are we going to do something? Yu no, mi mɛsej definitely to Awa Tumbo. A ɔndastand yu de kam ɔn fɔ lɛ yu difɛnd yu man. Bɔt a biliv se at this point, na fɔ gɛt ɛp fɔ am. Wɛda na yu yon biliv se na sɔmbɔdi de du sɔntin to am, mek i de tink dis we, we i gɛt signed up for a contract, dɛn i de lɛf fɔ kam bak na Salon or whatnot, something is not right somewhere. Something is not right somewhere. Lɛ wi du wi bɛst in aw wi kin ebul fɔ ɛp dis yɔŋ man. Di fakt dat tim dɛm de sayn am, te a de yɛri se di wan na di Libya, wetin dɛn sayn am fɔ, dɛn sɔmbɔdi na sɔm ɔda lig na South Africa de aks fɔ mek dɛn, yu no, dɛn sayn am, bɔt dɛn, yu no, bikɔs i dɔn sayn dis ɔda kɔntrakt, aw fɔ go about it and all the nine yard, rayt? So if dis na di kes, a de also kɔl ɔn Awa, lɛ i si aw i go rich awt to sɔmbɔdi, a psychologist, jɔs fɔ du an evaluation. A no se wi biliv in kɔntri mɛdisin, kɔntri dis, traditional stuff. Bɔt risach de sho se sɔmbɔdi kin go tru post-traumatic stress disorder. Wetin na di rizin fɔ dat Musa fil se i de yɛri gunshot wound? I mean, gunshot. Wetin mek i de ivin yɛri gunshot? That's clear indication se there is some post-traumatic stress disorder going on with that young man. Believe it or not, I don't know what. Was he ever, yu no, de we dɛn dɔn shut sɔmbɔdi bifo am, i day or something? Aw wi kin ebul fɔ diskɔva ɔl dis? If sɔmbɔdi tray fɔ rich awt ɛn si aw dɛn go gɛt therapy fɔ am. Ɔl dis tim dɛn we de go ɛn se dɛn de sayn Musa, dɛn want fɔ lɛ i bi dɛn pleya. Dɛn se dɛn de go tru medical evaluation na Libya. Wi op se dɛn kin ebul gɛt a psychologist fɔ du an evaluation. I think he need help. Di ɛp naw, gɔvmɛnt ɔ Ministry of Sport. A nɔ go se gɔvmɛnt. Dis na Ministry of Sport. Na dɛn yon responsibility. Bo Rangers dɛn, dɛn disayd se dɛn terminate in kɔntrakt. So naw wetin di nashɔnal tim go du? Wetin na dɛn yon intervention? Aw yu want fɔ ɛp sɔmbɔdi we dɔn wok wit yu ɔ we dɔn ple fɔ yu, ɛn yu jɔs want fɔ lɛf am lɛk dat? Yu si i de pan crisis, yu nɔ fil se yu fɔ du sɔntin? A nɔ gri wit dat. I disagree. I think he needs help. He needs help, please. Una we de into spɔt, we bay dɛn futbɔl klɔb dɛn ɔl na wi kɔntri Salon, ɔ we de pat ɔf di nashɔnal tim, yu no, di Minister of Sports, a biliv na in nem Ibrahim, I forget the last name, bɔt a no sɔmbɔdi go tɛl mi di nem, a go tɔk am. Pliz, as yu de promot wi spɔt na di kɔntri, dis yɔŋ man, there's something wrong somewhere. Something is wrong somewhere. Una nɔ lɛf am hanging like this, please. Una nɔ lɛf am hanging like this. In Africa, they don't know all about these medical terms. It is sad. We only point at juju. Oke. A no dat. Na dat na di prɔblɛm. Ɔl dɛn de se, a dɔn bigin yɛri Awa de tɔk bɔt udat put juju or what now fɔ di yɔŋ man. Ha! Gɔd, pliz. Dis yɔŋ man nid ɛp. I nid ɛp, ɛn wetin wi de se? Wi se post-traumatic stress disorder. We na PTSD, rayt? P min post, sɔntin we dɔn pas. Trauma, sɔntin we apin na in layf, maybe during the war ɔ sɔmbɔdi dɛn kil sɔmbɔdi bifo am. Dat na trauma. Dɛn wi want fɔ go to di nɛks wan. Yu no, stress, we yu dɔn de tink, tink bikɔs so mɛni tin dɛn dɔn apin na yu layf. I de kam bak to yu. Sɔmbɔdi kin liv wit da disɔda de, i nid therapy. Ɔl dɛn nid na therapy di pɔsin nid. So wi de kɔl ɔn di ministri fɔ lɛ dɛn stɛp in ɛn si aw dɛn go ɛp. Wi de kɔl ɔn physicians dɛn ɔ dɔktɔ dɛn ɔ psychologists dɛn na wi kɔntri. Wi no se wi nɔ gɛt bɔku. Dat wi no fɔ fakt. Yu no, sɔmbɔdi we de na di health field fɔ rich awt ɛn si aw dɛn go kam on board fɔ sɔpɔt Musa Tombo in dis in crisis we de go ɔn. Yu no, i shemful fɔ wi neshɔn fɔ no se wi nɔ de ivin du an intervention fɔ rich awt fɔ si aw wi go provayd sɔpɔt we kam to health matters, we kam to sɔmbɔdi mental health or mental state. Yu bren. Yɛri se yu go kɔl pɔsin se, ya, so dɛn nɔ de se kres, dɛn de se mental, ɔ dɛn kɔl yu schizophrenic, ɔ dɛn kɔl yu bipolar, dɛn kɔl yu manic. Dɛn gi dɛn nem dɛn, dɛn de gi am dɛn fansi nem dɛn. Dɛn dɛn nɔ de ivin fil shy about it. Dɛn de kam na ɔspitul, tɛl di dɔktɔ, na dis de go ɔn, a nɔ de slip, a nɔ de ebul it, a nɔ de ebul du natin fɔ misɛf, mi ɛnaji po, a nɔ de ivin wach natin, a nɔ de kɔnsɛntret. Dis na sɔm ɔf di PHQ kwɛstyɔn dɛn we wi kin aks peshɛnt dɛn we dɛn de kam na ɔspitul, ɔ ivin nɔmal pɔsin, sɔmbɔdi we jɔs kam fɔ du in rɛgyula health checkup, dɛn de aks yu, within the last 2 weeks, have you ever feel like you want to, you know, that you cannot sleep, or you feel like you want to hurt yourself? You know, within the last 2 weeks, you don feel depressed, sad, or feel somehow about yourself? Na di kwɛstyɔn dɛn dat wi kin aks. If dat na di ansa to dat, dɛn na yɛs. Wi de go to di nɛks kwɛstyɔn. Aw dɛn prɔblɛm dɛn ya mek yu fil? Aw dɛn prɔblɛm dɛn ya dɔn de afɛkt wetin yu de du? Yu slip, yu it, yu wok, ɛn ɛvritin we yu de du. And have you ever feel like you want to hurt yourself? Yu want fɔ day? Wi de aks dɛn kwɛstyɔn, na kritikal kwɛstyɔn dɛn dis. It's not Sɔmtin we wi de aks pipul dɛn na wi kɔntri Salon, ɔ ivin nɔmali, pipul dɛn nɔ de aks. Bɔt we yu go na ɔspitul, wi de aks bikɔs wi fil se na dat fɔ du. So as mi vidio rili, lɛk, i vɛri smɔl tide, I don't know why. I'm really lost as to why i smɔl. Bɔt a go tray fɔ bring am bak. Dis na di wan kɔvrej we wi du yɛstade, ɔ de bifo yɛstade, akchuali, dɛn wi du tu, we Caritas Freetown bin du a donation to pipul dɛn we bin sɔfa fɔ dis flɔd, wetin dis flɔd du to dɛn, yu no, ɛn dɛn bin provayd brekfas to dɛn. Yu we de fala wi, yu we de wach wi program dɛn ɔ wi discoveries dɛn, yu go si se wi bin dɔn pɔblish dis, yu no, yɛstade, ɛn wi want fɔ share am naw so dat wi go tray fɔ rawnd ɔp di program tide bifo, yu no, di tɛm de pas as wɛl. Lɛk las wik, wi bin de fɔ vɛri lɔng tɛm. So a want fɔ share dis program egen. A min, aylayt am, ɛn dɛn wi go tray fɔ kɔnklud vɛri sun. Hello viewers, dis na Salone Discoveries wit Kida Fan. Wit mi, yu presenter Ishmael Dadis Bangura. Wi de strɔgul fɔ it. Rayt naw wi de sɔfa, wi pikin dɛn de sɔfa, tin fɔ it nɔ de. So aw yu manej kɔmɔt na da wata de we bin de na ya da Ɔgɔst 28 de? Aw yu manej kɔmɔt de? Na Gɔd wan gren nɔmɔ na. Ɔlso na ɔda pipul dɛn go pul. Bikɔs a bin de na os we di ren bin de kam te we di wata apin. Wi klaym ɔp, wi klaym, pipul dɛn jɔs klaym ɔp di pan bikɔs di wata i gɛt kɔrɛnt, i stil de shɔk. Oke. We sɔm sanda brok pan wi, we mi anti transfa sɔm tin dɛn ɔp, na de di tin apin. Ɔrayt, so na ɔp di ruf yu pas? Yɛs. Bigin fɔ kam, di ren kam big, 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 big wan. Dɛn di wata bigin fɔ flo, di wata de kam, de kam, dɛn pipul dɛn nɔ ebul fɔ kɔmɔt. Sɔm dɛn de klaym ɔp di pan, dɛn de klaym go ɔp so. Di ɔganayzeshɔn based in Spain disayd fɔ provayd sɔpɔt fɔ wi, fɔ lɛ wi provayd brekfas fɔ 2,000 pipul dɛn. Ɛn ɛvribɔdi de gɛt a kɔp ɛn a spun, ɛn i de gɛt milk, i de gɛt shuga, i de gɛt ɔl di tin dɛn we i rikwaya fɔ mek in yon ti. Ɛn so, bɔt di kɔmyuniti pipul dɛn gri se lɛ wi mek di ti fɔ dɛn ɛn wam wata fɔ dɛn. Hello, mi na Kadiatu Kabia from Kida Fan Discoveries. Welcome again to another episode of the program, The Point. Mi nem de Abubakar Kamara. Mi na ya a bɔn, na ya mɛn, na ya a bɔn mi yon bɔbɔ bak. Ɛn bikɔs na ya a dɔn yus to, na mi kɔmyuniti, na ya a dɔn yus to. Ɔbviɔsli, ɛns di say we dɛn de se fɔ go liv de nɔ tu fa, ɛn i nɔ go pe mɔch transpɔt. Kam, di gɔta dɛn tayt, wata de ovaflo usay wi de. Pas at tayms wi kin ebul go opin di gɔta dɛn, bɔt wetin na di akchual prɔblɛm na di wata. Sɔm kin de, if ren kam pas, a go go sista in rum, a go sɛl. Bikɔs aw a de liv mi layf ya, a tɛl Gɔd tɛnki, bikɔs a nɔ gɛt prɔblɛm wit nɔbɔdi. Na onli mi ɛn mi famili. We di ren kin kam big, di ay wata, wi de gɛt wata insay rum. Sɔmtɛm i de pas san kɔmɔt, wi ebul pul ɔltin bak, wi dray. Lɛ dɛn pul, lɛ dɛn mek fɔ wi retaining wall na di bankin dɛn, so dat di wata go stɔp fɔ mɔna wi. Lɛ dɛn pul mek wi os dɛn, lɛ wata dɛn fɔ go insay. If kodo yus to ya, wan ol famili na ya dɛn de. If yu si lɛ wi famili wi go ɛni say, wi nɔ go no aw fɔ liv de. Pas wi liv ya, wach sɔm na usay wi de mek wi makit. Na wi de go skanda. Na fam mi de fɛn mɔni, mi ɛn mi famili dɛn. A nɔ go sɛl. If a nɔ rost, a nɔ gɛt mɔni. Ples, di wata de ambɔg wi. Bikɔs if di swɛlin kam insay fɔs, ya ɔl na wata. I am going. Viewers ɛn fambul dɛm we de wach, definitely my apologies fɔ wi skrin we di resolution vɛri smɔl. It could be that the way it was sent to me, na in mek dat de apin. So na in mek a de go back and forth wit di views dɛm. Bɔt ivin wit dat, a biliv se wi dɔn si we dɛn bin du donation we na Caritas International bin du fɔ, yu no, da kɔmyuniti we na di Colbot kɔmyuniti na Freetown during dis flooding we tek ples, pipul dɛn de sɔfa. Dat na bin Ishmael Alfred Charles we bin rich awt, yu no, ɛn ɔlso wi tim jɔyn dɛm, ɛn ɔlso yu kin si in ɛn in tim, yu no, Caritas dɔn de du a lot of things dɛn na wi kɔntri, Sierra Leone. Dɛn focus keenly on humanitarian work, yu no, we wi no se, yu no, na we, sɔri. So as a bin de se, yu no, dɛn dɔn du dɛn pat, yu no, dɛn de kɔl ɔn ɔda pipul dɛn bak fɔ jɔyn, yu no, da kampen de ɔ da, yu no, sɔpɔt de to wi brothers and sisters dɛm, wi pipul dɛm na wi kɔntri. Ɛn dɛn wi si we wi bin du di pɔynt diskɔvri, we na di wan we Kadiatu du. Dan de wi want fɔ se tɛnki to Ishmael ɛn Yaya fɔ du da kɔvrej de, ɛn ɔlso to Caritas, yu no, International, yu no, Caritas Freetown fɔ di ɛp ɛn sɔpɔt we dɛn gi to di kɔmyuniti. Ɔda kɔvrej de we wi gɛt fɔ rilis, hopefully wi go bring dat about, yu no, tumara ɔ di de afta, as soon as dɛn dɔn fɔ ɛdit am, we dɛn bin ivin du sɔm donation dɛm wit klos, yu no, a tink dɛn gi klos, blankɛt ɔ sɔntin. Bɔt wi go si, ɛn we di diskɔvri kam ɔp, wi go sheb am wit wi viewers dɛm. Ɛn so if yusɛf want fɔ rɛnda yu ɛp, yu sɔpɔt, yu gɛt yu ɔganayzeshɔn na di kɔntri, yu want fɔ gi ɛp, plis fil fri fɔ du dat. Wi dɔn si mɛni ɔganayzeshɔn dɛm dɔn rich awt to pipul dɛm na Lukin Town, to pipul dɛm na di Colbot kɔmyuniti, Susan's Bay, usay di afɛktɛd viktim dɛm fɔ dis mɔdslayd. A biliv se na tɛm dis fɔ lɛ wi ɔl kam ɔn bɔd ɛn si aw wi go ebul fɔ ɛp, yu no, ɛn dat dɛfinitli na sɔntin we wi de du. Ɛn dɛn egen, as wi kɔntinyu fɔ mek da difrɛns de, wi de si a kɔmyuniti lɛk Susan's Bay, aw i luk lɛk. Dɛn pipul dɛm naw, dɛn nɔ maynd. A tink, yu no, di kray ɔ di mɛsej dɔn go to dɛm. If dɛn pul una naw so, aw una go fil? Una nɔ maynd fɔ liv, fɔ riloket, fɔ gɛt awt ɔf dis ples we nɔ sanitary, we rili sickening. Yu no, to mi, it's really sad fɔ si, yu no, yu de liv na dɛn kayn ples dɛn ya so. Wetin de go ɔn wit wi saniteshɔn na di kɔntri? Wetin rili de go ɔn? Wi se wi de klin di kɔntri, bɔt aw pipul dɛn go liv na dɛn kayn ɛnvayrɔmɛnt dɛn na? Earlier on, bifo wi bin bring Ibrahim ɔn bɔd, we wi bin ple da fɔs futej we na di Water Resource Management, mɛsej bin kam frɔm yu, Queen, ɛn a want fɔ rid am awt lawd ɛn so dat, yu no, pipul dɛn go ɔndastand, yu no, se dat na sɔntin we nid fɔ apin. Queen bin se, yu no, water will continue to be a problem if the authorities don't stop people from building beyond the green belt. Did you hear that? Ɛn a tink dat na ki mɛsej we Queen de bring abawt, yu no, we wi fil se dɛn fɔ de lisin to sɔm ɔf dɛn rɛkɔmɛndeshɔn dɛn ya, dɛn sɔjɛshɔn dɛn ya. So if yu nɔ no sɔntin, sɔmbɔdi we no, i bring am to yu, luk into it. Si aw yu go risach dat. Si aw yu go privɛnt dat. Si aw yu go wok as a gɔvmɛnt, as a ministri, ɛn ban satin tin dɛm we de apin na difrɛn kɔmyuniti dɛm. Di pipul dɛn nɔ go lɛk am. Wi no dat. Bɔt yu no wat? If na fɔ dɛn yon gud, fɔ dɛn yon sefti, i mek sɛns fɔ mek yu rili tray fɔ si aw yu go put a stɔp to sɔntin lɛk dat. So thank you very much, Queen, fɔ da mɛsej de. Ɛn dɛn, yu no, wi nɔ bin ebul fɔ rid am bikɔs wi bin gɛt dis spɛshal gɛst, wi bin gɛt Orphan Empowerment Society Sierra Leone we bin de wit wi. If yu want fɔ sɔpɔt dɛm, dɛn kɔntakt dɛm. Dɛn ɔl de pat ɔf dis program tide, ɛn yu kin visit dɛm na dɛn Facebook pej. Ɛn wi biliv se in doing so, yu kin rili, rili ɛp in aw yu go ɛp, yu no, dɛn pipul dɛn ya so. Dis, yu no, wich na sɔntin we sɔmbɔdi pɔynt awt, we Queen pik awt. I se, "This is another important thing that this boy point out. You know, the flood water was electrified." We di bɔbɔ se dɛn bin nid fɔ klayb ɔp di ruf fɔ mek dɛn go ɛgzit ɔ fɔ mek dɛn go, wetin dɛn kɔl, lɛ dɛn lɛf ɔ evacuate di ples bikɔs ɔf di flɔdin. Yu no, dɛn fil lɛk se i de shɔk. This is the safety concerns dɛm we pipul dɛm nɔ kin si. we pipul dɛn nɔ kin si se i de apin, bɔt i de apin. I definitely de apin. Bɔt luk na di environment na di we pipul dɛn de liv in. Queen Awa de se, wow. Indeed, wow. Well, hello, welcome to di wan dɛn we jɔs de jɔyn wi rayt naw. Yu no, yɛs, wi bin gɛt sɔm issues dɛn wit wi footages dɛn, bɔt wi de kam rawnd ɔp di program, so wi go du a quick summary bikɔs wi dɔn spɛn tɛm fɔ tray fɔ si aw wi go promot di TOWS, yu no, Sierra Leone, we na di Orphan Empowerment Society Sierra Leone, ɛn aw fɔ rich dɛn. Wi go rimaynd pipul dɛn bak as wi de ɛnd di program. So a go tek dis discovery to wi entertainment ɛn tray fɔ rawnd ɔp di program. Thank you all for your comments, your feedback. We jɔyn wi. To forgive her for this one. But the next time this repeats itself, then it means that you are no longer useful to me anymore. Make sure I am protected. Don't worry, you are safe. How much do you want to stay off Dora? It's only a fool that can think that I can trade my love for a chicken change. What is wrong with you? I am really worried. What are you here to complete the job? I am not aware of him having issues. Junior is not changing. Those are what makes a man. What do you think a woman needs from a man? Why would you get yourself involved with a shoemaker? He's not a shoemaker. He's a student just like us. Don't touch my skin with your filthy hands. I was a qualifying year student at the university. That useless daughter of yours, where is she? Chief. Bring her out! Bring her out! Why are you after me? Why are you barking at everyone close to me as if you are my dog? Please take it easy. Calm down and tell me what she has done wrong. Just shut up! How can you be so careless? What is wrong with you? I'm sorry, you're bringing yourself into this fight, right? He's after my son. It is disrespectful to me. Warn your son. So stay away from her. There should be no problem. You don't need to worry in this case. So you're in this as Take it easy. Take it easy. Take it easy. What is wrong with you? Huh? Are you mad? Let us stop it. I'm doing my work here. Na wi na di faya we de fala di smok. Da ayɛn we nɔ de bɛn nɔ de brok. A bin de tɔk am, dɛn de fil se na jok. Mi mɔni ɛn mi pawa nɔ de taya fɔ wok, wok. Gi mi. The most intriguing, thought-provoking story ever told is back with a bang, with more captivating episodes in its season 2 series. Wɛn a pul bondo, na Sarah tɔng. Dɛn ol pa dɛn, na dɛn de kam pik pik ɔl wetin dɛn want fɔ. A land deeply rooted in custom and tradition. Don't change this tradition. One of which requires young girls who come of age to be sent into the Bondo bush. Dis lɔya wi mit am. Wi fɔfada dɛn, dɛn fada dɛn bak. Yu ɛkspɛkt mi fɔ chenj di lɔ dɛn na dis tɔŋ we wi papa dɛn papa dɛn dɔn mek, na wi de kam pwɛl am? Ɔl dɔn day. Is the 2018 National Entertainment Awards winner for Best TV Series. Bɔt dis na fɔs mared. The freshly graduated girls are sent straight to the chief's bure in the presence of all the villagers. Dɛn dɔn pul wi uman dɛn pan bondo. Ɛn tide na di de. Where they are lined up for any man to choose any one of the girls to be his wife. Wi ɔl no wi tradishɔn se na wi di chif dɛn fɔs. The die is cast. Now, Susan, very beautiful, well-shaped and attractive, has captured the eyes of all the eligible men in the village. But Susan is also deeply in love with Yapo, son of the village chief. Pa Santigi, the next man to succeed the chief, is also desperate to have Susan as his wife. Usay mi aks de? Na de yu nɛva wan go put in fut. Find out in this award-winning, heart-throbbing blockbuster TV series, Sarah Tongue, produced by Triple A and Dr. Isatou Kake Diallo, is written by Ishmael Dadis Bangura and directed by Mohammed Shaggy Kargbo. Executive producer, Dr. Isatou Kake Diallo. Starring Hajia Masire Conteh as Susan, Ishmael Dadis Bangura as Yapo, Grandpa as Pa Santige, Al Idris Demo as Chief. Enjoy Sierra Leone movie at its best. Sarah Tongue, the difference between imagining and seeing. Okay, viewers, una we de wit mi stil, thank you for still being here, ɛn also di wan dɛn we gɛt fɔ kɔntinyu fɔ wach di program. Ɛn wi bin gɛt sɔm issue wit resolution we mek, yu no, una de si both views, yu no, usually we video de ple, wi want fɔ gɛt a larger screen. Maybe a dɔn rich out to mi editor, i de se dat nɔto in fɔlt. Okay, if yu se so, I'm gonna leave it there. Bɔt a bin jɔs rich out jɔs fɔ si if wi bin yuz a difrɛn resolution. Bɔt also maybe a de tek am se a bin kam wit di video at certain points. Wi go tray egen to si wetin apin. Bɔt wi tɛnk una ɔl we jɔyn wi tide, we gɛt fɔ wach dis program leta. Lɛ wi du a quick recap fɔ di... You're welcome, sis. You know, it's like dis mi yon technical part. A tink a nid fɔ bigin de fɛn sɔmbɔdi fɔ de du am, because too many things to do at once. But hey, we're getting somewhere. I'm not gonna give up. Continue fighting. Thank you, the Game Changer, for such an educative and important program. Yes, sis. Thank you too for all your feedback. You know, I feel like you are part of this program every day and every time. Your comments are very, very vital in what we can do to change things in Sierra Leone. So as we continue for, yes, you're right. Despite the resolution, the message has passed. Yes, thank you. That words of encouragement is needed. Ɛn wi want fɔ naw du di, yu si wetin de apin? Look at, I can't even bring the full screen. I think there's something is wrong with the setting here. Maybe it's my fault on my side. Na mek mi editor ɔlrɛdi want fɔ pul in ed ɔnda. I de tɛl mi se dis wan nɔto mi o. Okay, let's see if I can able do this, you know, like in a two view way. Dat we de a kin ebul fɔ put di presentation side by side with me. Is there another way? Yes, there's another way. This way. We'll do it this way. Forgive me today. And we're going to just say dis na di weekly summary updates and discoveries with me, Dr. Isatou Kake Jalloh. Tide na di 11th day of September 2022. Fɔ di wan dɛn ɔl we lɔs dɛn layf during the 2001, you know, Queen Tower na New York City, we bin pipul dɛn day frɔm. Wi want fɔ se may their soul rest in perfect peace. So many pipul dɛn day bikɔs dɛn bin bombard dɛn bildin dɛn de, ɛn wi kɔntinyu fɔ pre fɔ dɛn. Ɛn na sɔntin we wi go ɔlwez rimɛmba. I remember vividly that day, a bin de na jɔb we dis apin, yu no, ɛn mi famili mɛmba dɛn bin de kɔl jɔs fɔ mek shɔ se I'm okay, yu no, ɛn fɔ naw, a no se it's like how many years passed? What, like 20, you know, or about what, 21 years, right? That's a long time, but still, pipul dɛn day. A lot of pipul dɛn day. Wi op se i nɔ ripit insɛf, dat di pipul dɛn we day dɛn, yu no, we dɛn famili mɛmba dɛn de sɔvayv, dɛn fɛn kɔrej fɔ si aw dɛn go dil wit dat. Dis na program we de kam to yu ɛvri Sɔnde, as we all know, 1 p.m. United States Eastern Standard Time, yu no, 5 p.m. Salone time, 6 p.m. UK, and then it can be 12, 13 hours or more ahead in Australia. Yu no, dis na di tin dɛn we wi de ɔfa na 56 Campbell Street. If yu kin rich wi na de, yu kin rich wi na difrɛn social media handles ɛn our Facebook page we na Kida Fan Salone Discoveries. Wi also gɛt a photography, yu no, pej we wi dɔn jɔs launch, ɛn wi de ɛnkɔrej yu fɔ mek yu rich out if yu gɛt ivɛnt dɛn we yu want fɔ lɛ wi kɔva, di tim de kɔva. Wi de kɔva yu wɛdin, yu pati, yu anivasari, ɛnitin we yu de du, rich out to wi. Wi kin du dat ɛn du di editing ɛn also mek shɔ se yu gɛt yu pikchɔ dɛn. Yu no, sɔm pikchɔ dɛn we mi dɛn tek fɔ mi de, They are very nice. You know, maybe one day I go kam sho una. If I nɔ mɛmba, bɔt jɔs remind mi, yu no, bɔt wi de du so many different things dɛn, yu no, we yu kin reach out to wi. Go na wi Facebook page fɔ mek yu go ebul fɔ reach out to wi. Di difrɛn discoveries dɛn we wi de du, health, yu no, fashion, Salone Morning Discovery, Salone Discovery, Discovery in Education, skul de kam stat, wi go tray fɔ du other educational discoveries, ɛn di Leicester Road Community Primary School we wi actually de du, yu no, a projɛkt fɔ dɔn ɔlmos kam to di conclusion. Yu no, wi dɔn gɛt updates. A de op se di tim go ebul fɔ du a follow-up coverage fɔ lɛ pipul dɛn si aw fa wi a. Bɔt wi de op ɛn gear towards the ending of, you know, the month or first week of October fɔ mek wi go du a handing over to di kɔmyuniti fɔ lɛ dɛn go ahead wit di we aw tin dɛn bin de na pan bɔdi skul. Kida Fan Institute Foundation disayd fɔ kam in fɔ si aw dɛn go ɛp fɔ, yu no, rili chenj da kɔl we di kɔmyuniti bin aks fɔ. So wi bin dɔn embark on that. And then support for benches and blackboard go kam frɔm Sierra Network Charity Foundation, we na a group charity. Bɔt Kida Fan Institute Foundation na a kɔmpni we de du in yon ɛn focus on educational development, ɛp we kam to healthcare, and also empowering the youths we kam to di movie industry in wi kɔntri and other youth empowering tin dɛn. Dat na di tri focus dɛn fɔ di Kida Fan Institute Foundation. Ɛn wi go kɔntinyu fɔ sɔpɔt di neshɔn, yu no, we i kam to things like that. Wi also du discoveries, yu no, we i kam to di pɔynt insay di bɔks, yu no, Salone discoveries, multiple of them. Ɛn wi want fɔ lɛ pipul dɛn kɔntinyu fɔ wach di program dɛn we wi gɛt currently. If yu nɔ dɔn wach Sarah Turn season 2, yu no, we de ple rayt naw, wi de ɛnkɔrej yu fɔ mek yu go du dat. And also, yu no, dis na di Scuffle we de na editing phase. Hopefully we'll get update as to when i go kɔmplit, go kam. Bɔt dɛn bin jɔs dɔn shut am. Sɔm stɔf dɛn de we wi de dil wit rayt naw. Hopefully it will come out this year, but maybe not. I doubt it. So dat na di Scuffle. And also wi ɔda muvi dɛn, Big Yard, Sarah Turn season 1, de na di difrɛn YouTube channels dɛn. And also wi want fɔ ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ wach di trailer. And we yu de de, nɔ fɔgɛt fɔ like, comment, subscribe to the channel. And also, as wi kɔntinyu dis wik, dis na wi tu YouTube channels dɛn. Wan we na Salone Discoveries with Kid Afan and Kid Afan Discoveries. Ɛn wi want fɔ se plɛnti tɛnki to di wan dɛn ɔl we de wach wi program dɛn, we dɔn de fala wi na wi Facebook page, and we appreciate una ɔl. Ɛn wi dɔn tɔk bɔt sɔm teaching points dɛn we i kam to mental health, we i kam to wi brɔda Musa Tombo, we de go tru so many things dɛn right now. And it's really, really sad, I have to say. Believe it or not, people may want to see differently. This young man, there's some post-traumatic stress disorder we wi se sɔntin dɔn apin to yu bifo, bɔt i dɔn bigin afɛkt yu, bɔt i dɔn chronic to di pɔynt ɛp nid fɔ kam. Ministry of Sport, yu no, pipul dɛn we de arawnd am, friends and family, please reach out. Psychologists dɛn na wi kɔntri, medical professionals dɛn, reach out. Si aw yu go kam ɛn du an evaluation and rili fɔ fɛn ɔt wetin na di true cause of wetin de go on with Musa Tombo. And the wife, wi de op ɛn pre se she stays strong and she stop talking a little bit more. A tink lɛ i stɔp fɔ difɛnd. Rayt naw, lɛ i seek help. A tink lɛ i seek help. I think that can help. Dɛn leta yu kin kam, yu du an exclusive interview fɔ mek lɛ di wɔl no wetin wetin de go on ɔ wetin wetin nɔ de go on. Bɔt if yu de kam, di tɛm we yu de spɛn fɔ de difɛnd, yu no, yu man, yu no, na da tɛm de yu sɔpoz fɔ actually yuz fɔ mek yu go tɔk fɔ am, yu no, lɛk, bikɔs yu jɔs wan tɔk fɔ am, fɔ lɛ yu no se, no, dis nɔto bi pɔsin we una de tɔk bɔt. A no am, i bɛtɛ pas dis. We agree with you, yu rayt fɔ difɛnd am, bɔt a tink dis tɛm wetin i nid frɔm yu na fɔ seek help, aw i go gɛt therapy. A tink i nid therapy at this point. Fɔ lɛ di yɔŋ man ol nɛf na in an ɛn tɔk se, if ɛnitin apin to mi, na Awa, na in mi, a tink i se di pɔsin, di kɔntraktɔ fɔ am ɔ di pɔsin we de riprizɛnt am, yu no, na dɛn du dis. If anything happen to me, na, like, that should tell you something is wrong somewhere. Dɛn yu gɛt ɔda vidio dɛn we de circulate arawnd we una tu de, ɛvritin luk oke. Because of that, nɔ se, yu no wat, yu dɔn du yu bɛst, yu dɔn taya. A tink wi de ɛnkɔrej yu fɔ lɛ yu kɔntinyu fɔ sɔpɔt. Yu no, marriage na better for worse. The fact that yu dɔn mared am, yu dɔn tek da vow, yu no, jɔs kɔntinyu. Bɔt di difɛndin na social media, a tink a wan lɛ yu tek a brek on that. Dis na mi mɛsej to Awa Tombo. A op se i lisin, ɛn a op se dat na sɔntin we i go tek am positively. So mental health na sɔntin we i nid therapy fɔ. you know, maybe even talking about it, finding out the true cause of why i de bihev so, yu no, ɛn lɛ di Ministry of Sport also kam in ɛn ɛp am. A biliv se na sɔntin we wi de kɔl awt, yu no, Ministry of Sport ɔn fɔ si aw dɛnsɛf go kam in. Ɛn pipul dɛn we na psychologist dɛn we no bɔt di bren, di maynd, ɛn aw wi de riakt we sɔntin go ɔn to wi, either as a child, wi gɛt dis traumatic, yu no, memory na wi maynd, ɛn dɛn di tin dɛn we i de tɔk, i clearly tɛl yu se there is some mental health evaluation we wi nid fɔ du na wi kɔntri Sierra Leone. Yu no, wi gɛt Paolo Maldini, we de se, "Well done." Yu no, thank you, thank you. We appreciate your comment we yu kam in with, yu no, on point, yu no, "Good advice, doctor." Yes, that's what I think we need fɔ sɛn dat mɛsej to wi sista ɛn to di wan dɛn we de arawnd Musa Tumbo, bikɔs a want fɔ se i nid ɛp. I rili, rili nid ɛp we gɛt fɔ dil wit therapy, yu no, ɛn dis na di humanitarian way of supporting. If yu want fɔ donate to Sierra Network Charity Foundation, yu kin go na di website ɛn du dat ɛn sɔpɔt. Bɔt egen, lɛk a kin ɔlwez se, Kidafan Institute Foundation nɔ de aksɛpt ɛni donations. I na jɔs a kɔmpani we de tray fɔ ɛp tin dɛn na wi kɔntri wit tri focus, yu no, we a biliv se kin ɛp in nation building. Ɛn as wi kɔntinyu fɔ rawnd ɔp di program, yu no, wi want fɔ se plɛnti tɛnki to yu, di viewers dɛn, to wi gɛst dɛn during wi programs dɛn ɔ wi discoveries dɛn. Wi want fɔ se many, many thanks. And also thanks to ɛvribɔdi we kɔntribyut tide. Queen Awa, wi want fɔ se bɔku, bɔku tɛnki. You are one of, I would say you are my co-host in a sense, you know, your feedback and your recommendation and inputs na dis program is very vital, ɛn wi want fɔ se tɛnki. To mi tim na Salon, a want fɔ se bɔku tɛnki. The reporters dɛn, the camera operators, the editors, and the co-producers, we thank you. Bikɔs witawt di pipul dɛn we de wach wi rayt naw ɛn una we de du una wok, a nɔ fil se wi go du a discovery, weekly summary, updates and discoveries. Dɔktɔ nɔ go kam sidɔm na de du discovery summary. Na di wok we una de du, ɛn a want fɔ kɔmɛnd una. Una kɔntinyu fɔ du di gud wok, and don't give up. Don't give up. Let's keep fighting. No matter wetin de mek una fil somehow, let's keep fighting. Trust me, it's gonna grow. Our work is going to be seen and recognized. And also, wi want fɔ se thank you to Ibrahim, we i jɔyn wi tide. Ɛn dɛn, una we de wach, we gɛt fɔ wach leta, thank you. Ɛn nɔ fɔgɛt se yu kin subscribe to wi chanɛl, fala wi Facebook pej, ɛn jɔyn wi grup also we wi gɛt, ɛn dat we yu nɔ go mis ɛnitin, ɛni discoveries dɛn we wi de du. Queen Awa de se thank you to you, thank you everyone. Do have a great weekend. Yes, indeed, sis, wi want fɔ se lɛ yusɛf have a great weekend, and we appreciate you. And at the same time, dis na di difrɛn logos dɛn we Kidafan de gɛt, ɛn wi kɔntinyu fɔ prich peace, unity, and freedom and justice na wi kɔntri. So wi de aks fɔ ɛvribɔdi fɔ ste kul ɛn nɔ fɔgɛt fɔ go vot, fɔ rɛjista, bikɔs dɛn gɛt deadline. If yu go fɔgɛt fɔ vot, fɔ rɛjista, yu no wetin go apin, rayt? So with that being said, wi definitely de se to yu, yu no, mɛmba fɔ vot. Dis na weekly summary, updates and discoveries, yu no, wit mi, Dr. Isatou Kaki Jalloh, ɛn a want fɔ se bɔku bɔku tɛnki to ɛvribɔdi we de wit wi rayt naw ɛn wi tim na Sierra Leone. So as wi rawnd ɔp di program, a no sɔntin bin de na mi maynd we a bin want fɔ tɔk. A tink a dɔn fɔgɛt. Bikɔs a dɔn fɔgɛt, wi go fiks am. Ɛn wi want fɔ apɔlɔjayz fɔ di smɔl resolution we wi bin ɛnd ɔp fɔ dil wit. Yɛs, Paolo Maldini, we thank you. You are highly welcome, Doctor. Thank you. Thank you, thank you. Ɛn wi want fɔ se have a good night and stay blessed. Oke, naw a dɔn mɛmba wetin a bin want du. Yes, definitely that's important, fɔ di TOS Sierra Leone, we na di Orphan Empowerment Society Sierra Leone. Wi want fɔ rimind ɛvribɔdi we de wach di program up to this level, fɔ lɛ dɛn nɔ fɔgɛt fɔ sɔpɔt dɛn. Yu kin kɔntakt dɛn na dɛn Facebook pej, we na di Orphan Empowerment Society Sierra Leone. And also, you know, another thing here on behalf of the TOS, dɛn want fɔ se thank you to everybody. Yu no, yu we de wach, yu we gɛt fɔ sɔpɔt dɛn, dɛn want fɔ se bɔku bɔku tɛnki. Dis de kam frɔm Ali Conteh. And then in addition to that, yu no, sɔntin we dɛn tɔk bɔt, dɛn se if yu ebul fɔ donet $20 ɔ 250 leones ɔ 250,000 leones, di ol mɔni, yu no, yu kin ebul fɔ ɛp wan pikin with a school package, a package we bi se dɛn go gɛt buk, pɛnsul, yu no, ɛksasayz buk, yunifɔm, yu no, bakpak, yu no, we na popo bag, rayt? Da we de dɛn go ebul fɔ sɔpɔt dɛn. So wi de dɛfinitli ɛnkɔrej yu fɔ lɛ yu rich awt to dɛn. Dɛn bin gi wi difrɛn kɔntakt dɛn dis. If yu want fɔ donet tru Afrimoney, na di nɔmba dis. Yu no, ɔlso if yu want fɔ donet tru dɛn bank, we na Rokel Commercial Bank, dɛn de bank wit am na di Orphan Empowerment Society, ɛn ɔlso, yu no, di Orange Money nɔmba na in dis. So nɔ fɔgɛt se dɛn bin shia ɔl dis kɔntakt wit wi, ɛn wi de ɛnkɔrej yu fɔ visit dɛn, rich awt to dɛn na dɛn ɔfis lokeshɔn in dis na ɔda nɔmba we Queen bin shia fɔ dɛn. Ɛn ɔlso ya wi bin gɛt, yu no, dɛn ɔfis adrɛs na Freetown. With that being said, many thanks. Ɛn dis na Dr. Isatou Kakay Jalloh. A de se, have a good day, have a blessed week ahead. Ɛn wi de ɛnd di program ya so tide wit di ɛnd krɛdit we wi want fɔ se we'll see you back next week, inshallah. Wi go si ɛvribɔdi we de pat ɔf dis ɛn mɔ pipul dɛn ɔlso fɔ jɔyn wi. Until then, until we meet again, dis na Dr. Isatou Kakay Jalloh. Peace and stay blessed and have a blessed week ahead. Di las mɛsej de kam frɔm Mr. Ambassador Ibrahim Taimu Kamara, we de se, "Thanks, Dr. Isatou Kakay Jalloh, and everyone for your massive support towards orphan campaign." Indeed, and best of luck, ɛn wi go kɔmyuniket, yu no, ɛn wi go kɔntinyu fɔ promot dis wok we una de du. Thank you, and have a blessed week ahead. Thank you.